One at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Ududri sa DOFM, Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the number one most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, Enero 12, tuwing 2024. Thank God it's Friday! Sa gihapon, inimula ganimo ang kurban, Bombot Shama Blanco Hover. Kagkaroon yari madalaguan kag mga nagapangunang mga balita. Road closure, rerouting, or ipatuman na talana nga ipatuman, subong, last 12 isang udto. May kang tanan sa opening salvo sa dinagyang 2024. Sa dugang pa nga mga balita, City Environment and Natural Resources Office, lakip na diri ang General Services Office, ginapreparahan ang pagdaguso sa mga tao para sa opening salvo. Mga mahaboy nga basura kag manghihi sa public areas, dakpon. Latest update election sa Liga ng mga barangay Iloilo Province, subong man nga adlaw. Mga pumuluyo sa Barangay Obrero, wala sang Barangay Barrio Obrero sa distrito iya sang Lapos, wala sang bati-bati party sa nagalapta sini nga papel nga ginapapirmahan. Ini ginapahayag sa aton sini mga kabumoy kantanan sa ginaduso sini nga charter change. Kag ginaaligar sini nga kung magpirma ka, may isa ikaw kagatos ka pesos. 1.360 million nga balor sang illegal nga droga nakuha sa isa ka anay construction worker sa barangay Bacao sa distrito sang Mandurriao. Samtang Mandurriao Police Station, ginatutukan ang ginpagwa nga statement ni former councilor Plaridel Nava angot sa road rage sa diversion Mandurriao. Sa mga kabombo naton bala jutay lang sining nga backgrounder sa sining ginapalibot yang dokumento, no? Nga kung magpirma ikaw, may baylo ining 100 pesos. No? Madamo sa karon sang mga nagaguluwa sining mga impormasyon. As a matter of fact, sa aton sini karon iya mga kabombo, may pipila ka mga sample, no? Sang ginapalibot sini iya karon nga ano bala? Ginapalibot sini nga papel nga ginapapirmahan. Ang iban sini maayo gini magabulatik istorya kisyo ginagamit sini ang pangalan sa Commission on Elections. Ang iban pagin sini ahensya sa gobyerno. Di sa mga kabombo nato nagakadapat gid nga before kamo magpirma, no? Sa anuman sini nga dokumento nga ginapapirmahan dira sa inyo, be careful gid, basahan yung ginanay sang mayo. Kung hindi ka mo makakita, kay magagmay ang letra, ihatag to sa mga sarang iya makakita, mas klaro ang mata. Kaga ipathag gilayon ini sa inyo. Kung ano ining ginapirmahan, kung nagaduha-duha ka, kaga sa aton sino makabumbo, mayara sang dug may ginasuspitsuhan ka, hindi pag-ibaylo ang imo sini nga buwas damlag o ang buwas damlag sa mga masunod sini nga henerasyon sa isa kagatos ka pisos lamang. 40 minutos na nakaligad sa takna nga alas 11. Standby sa aton sini nga mga kabombo as early as 7 o'clock. Subong iya nga aga, ginamat-amat na sa nga aton sini nga public safety or sa aton sini nga Iloilo City Traffic Management Unit, Iloilo City Police Office, kagiban pa nga mga ahensya sang gobyerno nga nakatask sa pag-secure sang area, may kantanan sa grand opening salvo subong adlaw. Last 12 in punto, saraduhon ang mga mayor nga dalanon to give way sa patilaw nga performance sang mga tribo sa apat ka mga judging area. Check naton si Bombo Jomar Villa direktamente karon sa field. Kumustahon ta, ano da so far ang preparasyon sa Iloilo City Traffic Management Unit kag sang Iloilo City Police Office. Jom, sa report na please kami. Yes, Bombo Champ, no, nag-prepare na rin ang katapo sa Iloilo City Traffic Management Unit sa sining pag-tigayon
nga temporary road closure no atak na alas 12 subong yakod to diri sa syudad Bagatanan makaroon sa sining opening salvo no para sa dinagyang 2024 no. Actually gin plastad naman no ang mga lugar nga magapatikayon no dugay-dugay sa temporary road closure. Duay man ni sang pinakalain no sa nagligat tublang pag-implement sa sining road closure man sadto sa kasadyahan o sa kabanuhanan diri sa bay syudad sa Iloilo no diri Bumbutsam. Pero kung makita naton diri subong mas dagdamo no ang mga presensya diri sa kapulisan, ang presensya diri karon sa force multiplier pati nagatipon na no diri sa ila sining tagsa diri ka mga area of responsibility ase pati gayonon diri karon nga road closure. Pero for the meantime no sa subong makita mo nga sige gyapon no paglabay diri sa masalakyan diri sa mga area nga natumod nga may temporary road closure magod nga ti way pa man patak alas 12 sudto no ti sa subong pwede pas lakagi. Ang diri makita sa likod ko amo na siya ang area diri sa Freedom Grandstand. Dugay-dugay siraduhon na ini no. Diri sa napamtangan ko tadlong sini Bumbutsam siraduhan ina siya no. Makita mo diri may mga ginaplastar na diri nga mga baral steel barrier ang otoridad kag Iloilo City Traffic Management Unit agod nga ti tagaan sa ligwa ang mga ma-perform diri karon diri sa may area sa Freedom Grandstand ti mo ang natumo diri nga area judging number 1. Ang number 2 diri sa may area sang Capitol no. So naglikat tublang nga pagpatikayon man sa sining kasadyahan sa kabanuhanan ti dra man nga area no gin siraduhan man ang dalan. So kung mag-agi ka na sa likod Capitol kung diri ka biyahe sa area sa Rizal so hindi ka makadiretso no going to General Luna so map-turn left ikaw o kung ang gida-suggest diri mapa-turn right no lapos diri pabalik ka di sa may likod sa Capitol lapos na to sa iya kay may WD to no sa Taytay kag lapos na to sa may Lapas Market ang iban dito ginariraw to sa may Nabitasan lapos diri sa may Taytay to sa Bitasan kag lapos na diri sa may flyover General flyover Bumbutsam lapos dito sa likod ka sa Agustin pakadto diri sa city proper no amo na ang alternative nga route na karon naging hatag in case kung may mga ipatigayon diri karon nga closure diri malapit sa may area judging number 2 pero as of now no open pa ini siya no amo na makita tading iban kahingagaw pa no nga makalabay diri sa area agod nga hindi sila mabutan sa sining temporary road closure sa aton sining Baga Kabombo. Ang ikatatlo diri sa area sang Ledesma no ang area judging number 3 amo na ang daang portion dra agin Joms himo abi judging area number sapos ang kuno number kay kung area judging do mas nami guro mati ako judging area Joms no judging area judging area number 3 sa Nampe ano nambal ko bagulang area judging so doon nabaliskad nabaliskad so judging area number 3 siguro nagbaliskad lang gid man ang pagpurna siguro gani amo na nga ginbunuhan ta ka judging area number 3 so amo nang actually may talamdan kita dira Bumbutsam basta mabuligan mo man ko karon na plastar bla sa aton sa mga kabombo ang mga portion diri nga gin allocate diri kasi amo gid karon ang main dira nga may performance dira nga ipakita ang aton sa tagsa diri ka mga naga-participate Bumbutsam. No problem kid Bombo Jomar. So bali ang mga competing tribes ma-perform gid sila patilaw lang ha. Kumbaga pa do appetizer lang Joms sa apat ka mga judging area. Amo na may patigayonon nga temporary closure para during that Bumbutsam. So may information, may idea ka kung ano kalawig ang do sample performance or initial performance sang mga tribo kag nakita naton na Bombo Jomar do naga-totality subong ano plastada dira Chimpo? Amo gani kay halain kay na do agik butlak siya ring adlaw sa subong diri Bumbutsam pabo na naga panilong lang kita diri sa 10 ka pulis kay nagapulo panalithi no kun ang taon ta diri ang palibot
Hindi lang talititi, may dala pa ning pagmadlos ang hangin. At the same time, ang kawaan ta medyo madulom-dulom, no? Nakadamol sa mga galoom. Bakita naton gabay pa nga hindi lang magbubo ang ulan. Pero ang pagtupa diri subong sa nga pagpulo pa nalite, hindi man gani ka basa ka gamot ka tanom ni. Bumbot sam kay di man kita makmunog mo. Porte kun way ka sang payong tilaban-laban mabasa ka gid, no? Kun nagagwa ikaw, diri agod nga mag-witness di karon sa mga performance diri sa opening salvo, diri karon bumbot sam. So amo na no kun makita nato diri subong magluwas ni sa presensya diri sa nga bahin diri karon sa public safety o kun ang Iloilo City Traffic Management Unit ang bahin diri sa ICPO Arima no sa ano ka mo ma'am sa dingin sila ni mga naka-black naman supplier force multiplier at excuse tabi diri kabi ho dasig lang kay ligat to pag ano diri makamo ma'am pag ano ni tawag pag kasadyahan sa kabanwanan. Hindi, sila lang yun, kay bago. Do nag-augment na ka mo. Di lapit-lapit di. Ano nang yakaw? Si ma'am, sa bombo ma'am, no? Bali ang inyo, pila ka mo kabilog, di nag-augment eh? Pila lang kami nag part. 18, damo. Kami wala ko kabalo kung pila kami kabilog. Pero damo ka mo din na gano'n. Di ka mo nga area karon mabantay di? Dire man lang sa palibot yun. Diri lang. So anong inyong task diri karon? Mga ano, lamang lantaw lang sa mga, kung may dala sila ba lang, mang-check lang sa mga Gamit? So bali diri ka mo sa entrance gali? aso. So anong mga ginabawalan karon nga dalon basta yung iban madala blas ang mga gamit da? Mga kutsilyo, mga hazard, ano sir. Mga matalom nga bagay. Matalom nga bagay, sir. So kamo na makonfiscate ra. So magluwas siya na amo man na ang ano nila. Sige. Force multiplier region 6 no? Sir. Sige, thank you gid ha. Ano gid ngalan mo ma'am? Arabella. Arabella. Arabella no? Grace Catalan. Grace Catalan. Catalan. Arabella Grace Catalan. Do ka bata pila na edad mo ma'am? 19. 19 no. Grabe no. 19 plus si ma'am pero nagabulig na siya bumbot sa diri sa pag-manage diri karon agod ka ti mapabilin ang kalinong kakatawhay diri sa may area sa Freedom Grandstand. Diri karon bumbot sa. So nag-volunteer sa jobs, nag-volunteer siya. Volunteer form na lang. May uniform na ni sila nga suksok. Ati timing gid kay si Police Captain Jimeno III no. Diri karon bumbot sa na taon ta kun anong preparation dali kay usuality kung makita ta si Jimeno kung may bypass mo. Subong diri siya sa pag-maintain diri karon sa Gapisin Order diri sa area. Bali amo ning inyo di ba nga nga desk police assistant desk. I see. Okay, so amo ning ginaplastar gali di in case kung may mga reklamo o kung mga concern diri karon so mahapos ang pagpalapit diri sa mga pumuluyo kay diri lang gid mismo no sa atubang sang Iloilo Freedom Grandstand diri karon bumbot sa police station number 1 ka mo ma'am or augment ka mo PP1 sa police station number 1 ang mga police personnel diri sa karon yung mga tinion bumbot sa aton sa diga mga kabombo ari bla dugay-dugay basi maka istorya kita lipot lang no pero Jimeno. As of now Bumbod Jomar makita naton sa imo sining background may mga salakyan pa nga nagapakadto pabalik nagahingagaw kay ang information naton from the Iloilo City Traffic Management Unit nga impunto las 12 saraduhon na ang mga partikular sinor mga mayor nga dalanon apisar nga ti ang schedule sa opening salvo is 3 PM pa Joms. Alas 12 pa no alas 12 pa ma-start exact amo nang mga traffic enforcer nagaplastar na no sa ilang sinitag sa diri ka mga area Bobotsam. Ang iba balon pa ang mga nila ni do mga type nila ni lang mga signage nga no entry karon nga ti at least ka mapahnumdom diri mga motorista naton nga ti hindi na pwede no nga makasulod sa mga lugar diri nga tumod sa public safety o kon sa traffic management nga sirado si Police Captain Jimeno ang hepe sang PP1 ang sa ilalang sila nga presensya
diri ka ro Bombo Champ, makopot. Sir, live kita sa Bomboanay South to with the Bombo Champ sa piyak nga linya. So subong ano kita ka preparado sa Police Station 1? Good morning no sa Bombo, and then we are prepared no sa subong sa opening salvo kay ikapila na naton ini rehearse, and then subong kay ti ari na opening na. So ang aton security preparedness kompleto na nga pa security package, may mga SWAT makita nga i-deploy sa mga high-rise building, kag tanan nga mga pulis naton nga magamit diri kay ti amo ini ang damo sang mga dignitaries nga magkaladto subong. So hugot ang aton nga security measures diri sa area. Aha. Sir, luyag tala mahibaluan, ano mga ginadumili ninyo? Hello. Yes, sir. good afternoon or good morning, Captain Jimeno, sir. Luyag tala mahibaluan kung ano ang mga ginadumili, bala sir, ano mga dapat hindi pagdalon para nga hindi na maka-experience pa sang huol dira ang mga tumalambong. So far sir, pag karon mag-start na ma-closure na kita, mga 12 siguro subong, and then ginadumili ginaton ang magdala sang backpack kay ti base may mga suspected kita da aron nga bomba, so hindi pwede magdala backpack pag magadto ka mo diri sa Freedom Grandstand. Alright, so may mga nakadeploy kita nga mapatingayon sang frisking. Anong advice Captain Jimeno, sir? Sa subong sir, hindi gid tama ka strict pa kita. But sa day-day, during the day-day, dito nakita na kompleto na. So subong ipapanel naton anay for possible nga clearing sa grandstand. Alright, sige. Good luck, Captain Jimeno, sir. Thank you so much sa may aga sa liwat. Thank you man sir, good morning. Joms? Si Police Captain Jimeno, diri ka ro Bombo Champ. Amo nang importante tanan, kung malantaw ka na sang performance sang mga tribo, Joms, hindi ka na magdala backpack. Kag kung ano dira ang mga ginadumili bala. Mas mayo pa siguro kung ang imo sini nga dalon ti lawas kag katarungan, mayo abi, siyempre no, alang-alang ang kanto-kanto kag malantaw ko way kabayo. Pamlite. Medyo gamay abi nga inog palamahaw karon da. No bakal tubig. Cellphone. Hindi ka na magdala mga lahas kag kung ano suon ni so forth pa dira para nga malayo sa kung ano man sining say isang why maginalawman yung mga hitabo karon Bombo Jomar. Yes, amo gid no. Ang importante sa tanan dira pocket money. Kay ang kilala ko ya Bombo Champ ginang bala kuno kakilala ko man nga malagaw pero ang balya ko na sunod lang kay way kuya kwarta. Sino na nga kilala mo naman? Duway kuya, ako ay kuya kilala nga daan sa tao nga way kwarta, Joms. May mga kilala ka pa yung kasubong sila, Kamay dam lang Gamay naman lang. Ginapang unfriend mo na? Medyo. Medyo. So, wala Bombo Champ, no? At least ma-plastar ni karon. Hindi sila magdala sang tuman kadamo nga cash. Pwede man. Oo. Ti uso naman subong ang mga ano ni bala, mga e-wallet. Oo. Pwede man kung may ara ka da. 500 pesos hindi na nakubos Oho, mga credit card abi dira Joms. Balang ko ikaw kumpleto kasi na. Tanan nga card may ari ko di. Oo. SIM card. Ano pa yan ka card? Mutla ko natin na credit card ko. Talaga card, biyara ka. Oo. Ang isa ko ka card ato sa kilala mo. Ang isa mo ka card ara sa kilala ta. Ang kilala ta gali kay do halos tanan Kilala ko man to, kaya ang card ko ara man to. Amo gani. So muna, about yung mayo kay do nag Ano nga card ang nanamin mo? Ano nga card ang nanamin mo, Joms? Sa ba si Lion Black? Ambal ko lang karon budlay na. Akong birthday card mo? Ay mo yan, no? Basta lang. Starts with letter? Karon lang Ay budlay na booking. Budlay na mabuking. Anyway, Joms, 4 na lang ka minutos ang nabilin antes magdangat sa takna sining alas 12. So,
ginapanugutan pa nga matamat na nga kung may iban pa nila nga makalagwa, makasulod, nga mga salakyan, pwede pa kag-advise sa mga kabumbo naton nga kung hindi malang tuman importante ang ilang sininga transaksyon within city proper area, mas maayo nga ti magpaiway anay diri kay panigurado mapugokin ang dalagan sa trapiko mo Jomar. Yes, sige papi, di pa subong no. Exact 12 giniguro laban-laban ma-start na ang road closure diri karon sa may area kay makita ta sige gyapon ang pagkadto pabalik sa sining masalakyan diri sa mga area nga natumod nga may temporary road closure Bombo-Jam. All right. Live sa Freedom Grandstand ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa. May maningin subong kay do nagpaborable ang tsimpo kay hindi tama kainit no medyo nagagurugom-guom. Hindi masakit sa mga kabumbo naton, sa mga malantaw, at the same time sa mga mag-perform later on. While dugang ang mga balita kang informasyon ang balikan ta sa parang pagpalayag sa mumuanay sa udto pagkatapos sa Bombo Network News. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon po ay araw ng Biyernes, Enero 12, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, itong Department of Labor and Employment paigtingin ang pagbabantay sa tupad program kasunod ho ng mga ulat na ginagamit umano ito sa charter change. Ang Department of Education naman target na tapusin sa buwan ng Mayo ang pagrepaso sa curriculum ng K-12 program. Kung 5 billion pesos na dividendo ang may target hong mairimit ng Philippine Ports Authority sa national government ngayong taon. Samantala, ito namang tangke na may dalang United States Navy fuel, kinansela ang pagpasok sa Subic, Zambales. Ang Commission on Elections sabay palalawakin pa itong mall registration dito sa buong bansa. At sa ating international news, abangan mamaya ang detalye sa Estados Unidos at Britanya na nagsagawa na ng airstrike laban sa Houthi. Sa ating balitang pampalakasan ng Los Angeles Lakers sabay pinataob ang gatong-galing Toronto Raptors. At live, nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Nakapagtala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ng lalo pang pagtaas netong aktibidad sa bulkan dyan ho sa may Bulkang Bulusan sa probinsya ng Sorsogon. Batay ho sa monitoring ng ahensya ngayong araw ng Biyernes, nakapagtala ang bulkan ng kabuang 89
na volcanic earthquakes mula ho yan sa 71 na naitala naman kahapon. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, maiuugnay ang naturang volcanic earthquakes sa rock fracturing events. Kaugnay nito ay nagpaalala muli ang ahensya sa publiko na mataas pa rin itong tsansa ng tinatawag na stream-driven o itong phreatic eruption sa bulkan na kasalukuyang nananatili ho sa low level of unrest o alert level 1. Pinapayuhan din ang mga lokal na pamahalaan at ang publiko na iwasang pumasok sa 4-kilometer radius permanent danger zone at 2-kilometer extended danger zone. Samantala, binigyang diin naman ng Department of Labor and Employment na magiging mas mapagbantay ang kanilang ahensya sa gitna ng mga ulat na ang Emergency Employment Cash Aid Program nito na kilala bilang tupad o tulong panghanap buhay para sa ating displaced o disadvantaged workers ay ginagamit ng ilang politiko para isulong ang charter change. Ayon kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, mas paiigtingin nila ang pagbabantay sa programa at hindi ito isang papawalang bahala. Anya, ang tungkulin ng departamento ay siguruhing maaabot ang mga karapat-dapat na benepisyaryo nito at maipamahagi ang nararapat na tulong para sa mga individual. Matatandaang iginiit ni Senator Robin Padilla na maraming social services, kabilang nga ang tupad program ang ginagamit para mangalap ng mga lagda para sa CHA o Charter Change sa pamamagitan ng People's Initiative. Si Padilla kasi ang namumuno sa Senate Committee on Constitutional Amendments and Revision of Code. Bukod kay Padilla, naglabas din ng mga alegasyon ang iba pang mga politiko na bumibili ng mga pirma ang ilang pampublikong opisyal at nanlilin lang sa mga tao na pumirma sa mga dokumento. Sinabi ni Laguesma na titiyakin ng Labor Department na ang mga kwalipikadong benepisyaryo lamang ang makakatanggap ng tulong sa ilalim ng kanilang naturang programa. Samantala, kinumpirma ng pamunuan ng Department of Education na target nilang tapusin sa buwan ng Mayo ito hong kasalukuyang taon ang pagrepaso nga sa adjustment sa K-12 curriculum. Ito ho sa gitna ng kulelat na performance ng mga mag-aaral sa larangan ho ng matematika, science at pagbasa na iniulat ng Program for International Student Assessment o itong PISA. Ayon kay Department of Education spokesperson Undersecretary Michael Powa, sa sandaling matapos ang proseso ng pagripaso ay kaagad nilang ilalatag kung ano-ano ang nakitang problema o pagkukulang kung meron man sa K-12 curriculum at sa kaaniya sila magsisimula ng proseso ng tinatawag na adjustment. Nilinaw naman ni Powa na proseso pa lamang ng pagripaso ang tatapusin ho sa buwan ng Mayo at hindi pa ito ang hudyat ng pagsisimula ng revised curriculum. Samantala, inihayag naman ni Department of Education Undersecretary Gina Gonong na nasa 12 taon ang gugulin o hanggang 2038 pa bago makita ang resulta ng pagpapatupad ng bagong matatag na curriculum. Ang matatag na curriculum ay ang binawasang subjects para ho hindi mahirapan ang mga guro na magturo ng lahat ng kailangang matutunan ng mga bata at para rin maging madali sa mga bata na mapag-aralan ang lahat ng mga ito. Sa pamamagitan nito ay mas tataas ang kanilang competencies o antas ng pagiging magaling sa mga pangunahing subject tulad ng mathematics, science at readings na siyang pinagbabatayan ng national at international assessment tulad ng PISA. Samantala, iniulat naman ng Commission on Elections na aabot sa 137 na mga party list organization ang nagpahayag ng kanilang intensyon na makakuha ng mga pwesto sa Kongreso sa May 2025 midterm elections. Sinabi ng Commission on Elections na ang naturang bilang ng mga party list organization ang nagpahayag ng kanilang intensyon na maghanap nga ng mga pwesto sa May 2025 midterm elections.
Ayon sa komisyon, ang mga sectoral parties, sectoral organizations, political parties at mga coalition of political parties ay napapanahong naghain ng kani-kanilang manifestation of intent para lumahok nga sa party list system of representation elections para sa darating na midterm election. Iniulat ng naturang komisyon na ang paghain ng manifestation of intent to participate in the party list elections ay natapos nga noong December 29 noong nakaraang taon. Sa ilalim ng umiiral ng mga patakaran sa party list representation, tanging mga organisadong grupo lamang na nakarehistro sa poll body at naghain ng kanilang manifestation of intent to participate ang maaaring sumali sa darating na party list elections. Batay sa datos na nakuha ng COMELEC, aabot sa 177 party list organization ang lumahok noong 2022 elections. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ito hong pamahagi ng nasa 360 housing units sa mga pamilyang benepisyaryo sa proyektong pabahay ng Marcos Jr. Administration dyan ho sa may bahagi ng Bacoor, Cavite kaninang umaga. Ang 360 units ay nakapaloob nga sa 6 na gusali ng syudad. Ang Kaunlaran Housing Project Phase 1 na inilaan para ho sa mga pamilyang naapektuhan nito hong Supreme Court mandamus to clean up the Manila Bay area. Sa kasalukuyan ay sumasa ilalim pa din sa konstruksyon ang Phase 1 para nga makumpleto ang kabuang 95 paglabag na gusali na binuo nga o binubuo o palapag na gusali na binubuo ng 500 at 40 housing units na may sukat na 24 square meter kada unit. Pinangunahan din ng punong ehekutibo ang Phase 2 na para naman sa 2 tig-5 palapag na gusali na bubuin ng 120 na unit. Isang karagdagang 5-story building naman ang nakatakdaring itayo sa lalong madaling panahon. Nabubuo naman ng 60 pang unit ng sa nabanggit ding mga lokasyon. Sa iba pa nating mga balita, iniulat naman ng Philippine Ports Authority na target nilang makapag-remit ng aabot sa 5 billion pesos na dividend sa pambansang pamahalaan ngayong taon. Ang Philippine Ports Authority ay isa sa mga government-owned and controlled corporation sa bansa na nag-aambag ng dibidendo. Kung maaalala, nakapag-remit ang ahensya ng aabot sa 4.44 billion pesos para sa taong 2023. Batay sa pinakahuling ulat ng Department of Finance, kabilang ang Philippine Ports Authority sa top 4 in terms of remittance ng mga dividends sa 51. Ayon nga sa pinakahuling pahayag ng Finance Department, nakalista ang naturang authority sa mga nag-top o nangunguna sa nagpapasa o nagbibigay ng dividend. Nangunguna naman sa listahan ng mga kontribusyon ang Bangko Sentral ng Pilipinas na may 55.6 billion pesos. Kasunod ang Philippine Deposit Insurance Corporation na may 14.05 billion pesos. At ang Philippine Amusement and Gaming Corporation naman na may 6.96 billion pesos sa ikatlong pwesto. Ang tumataas naman na dibidendo ng Philippine Ports Authority ay naging trend na rin. Simula pa noong taong 2016 na may 1.96 billion pesos, 3.10 billion pesos noong 2017, 3.52 billion pesos noong 2018 at ang pinakamataas na remittance nito sa 5.05 billion pesos noong taong 2019. Samantala, noong taong 2020 naman, nag-remit ito ng aabot sa 3.76 billion pesos, habang 4.08 billion pesos naman noong 2021 at 4.44 billion pesos noong taong 2022. Ang Republic Act No. 7656 o ang Dividend Law ay nag-aatas sa Philippine Ports Authority na ideklara at i-remit ang hindi bababa sa 50% ng mga net income nito bilang mga dibidendo ng cash, stock at o ari-arian sa pambansang pamahalaan para sa kaunlaran. Noong nakaraang taon lamang naitala ng Philippine Ports Authority na kabuang 32.7% ang pagtaas sa kabuang kita kumpara noong taong 2022. Sa pagkakataon ito ay kumuha na tayo ng mga balita mula ho sa ating mga Bombo Radio reporters. Ito hong Commission on Elections sabay kailangan ng pumili nga
ng election machine contractor sa katapusan ng Marso bilang paghahanda dito ho sa nalalapit nga na 2025 midterm election. Ayon ho yan kay Chairman George Garcia. Ang kabuuan ng balitang yan ay tinutukan ni Bombo JC Galvez. Kailangan ng pumili ang Commission on Elections ng election machine contractor sa katapusan ng Marso. Itong binigyan diin ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia bilang paghahanda sa 2025 national and local elections. Magugunit ang opisyal ng sinibak ng Commission on Elections, ang long-time partner nito na Smartmatic sa paglahok sa mga procurement para sa darating na halalan dahil sa umunay pagkakasangkot sa kasong panunuhol laban kay dating COMELEC Chairman Juan Andres Bautista. Ang Korean firm na Miro Systems Company ay tumatayo bilang nag-iisang bidder ng 18.827 billion pesos contract hinggil sa 2025 automated election system na pumalit sa isang deal na dating hawak ng Smartmatic. Bukod sa pag-upa ng full automation system with transparency audit o count, ang kontraktor para sa botohan sa 2025 ay dapat mag-supply ng mga automated counting machine, mga balota, canvassing at iba pang materyales na gagamitin para sa eleksyon. Sinabi ni Garcia na ang deadline sa Marso ay critical para i-recalibrate ang mga bagong makina na gagamitin sa halalan sa Mayo 2025. What is the most critical period? Critical po ang last week ng March. At all costs, dapat makapag-award ang COMELEC sa lahat ng pangangailangan niya, lalo na po ang kailangan sa automated election system before the end of March. At all costs po yan. Sapagkat kung lalampas pa po dyan, hindi na po kakayanin ng COMELEC dahil tatandaan po ninyo, pag po na-award natin yung kontrata, halimbawa po sa software at saka sa hardware, sa makina, may 6 na buwan po yung mismong nanalo para gawin ang lahat ng makinang yan. 110,000 po yan. At pagkatapos po, meron tayo international certification na sila rin po nakabundle sa kanila yan. Yung ballot box, nakabundle din po sa kanila yan. Pagbili ng papel na gagamitin sa balota, nakabundle din po sa kanila yan. At pagkatapos, meron pa po tayong end-to-end testing at meron din po tayong source code review. Gayunpaman, nilinaw din ni Garcia na ang Miro, isang Korean-led joint venture, ay hindi pa nakakakuha ng kontrata. Ngunit nasa second phase na sila ng proseso ng bidding. Kung mapag-alaman ng COMELEC na hindi karapat-dapat ang Miro pagkatapos yan ang masusing pagsusuri ng kanilang technical team, ang poll body ay may option na pumasok sa isang negotiated procurement para mabilis na ma-fast-track ang deal o kasunduan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Pinalakas pa ng Philippine Coast Guard at ng Federal Republic of Germany ang kooperasyon sa pagpapatupad ng batas at anti-piracy training, pati na ang person-to-person exchange. Ibinahagi ni Philippine Coast Guard Commandant Coast Guard Admiral Ronnie Hilgavan ang pinakabagong development matapos ang courtesy visit ng Federal Minister for Foreign Affairs ng Germany na si Her Excellency Annalena Baerbock sa National Headquarters ng Port Area sa Manila. Ayon sa Coast Guard Commandant, ang Philippine Coast Guard ay gagamit ng hindi bababa sa 4 pang drone na idodonate ng Germany upang mapahusay ang pagganap ng mga tungkulin nito. Sa kasalukuyan, ang Philippine Coast Guard ay gumagamit ng 2 drone na donasyon pa rin ng Germany noong taong 2022, partikular sa pagsasanay sa mga piloto ng Coast Guard Aviation Force. Bagamat hindi partikular na tinalakay ng Coast Guard Commandant at German Foreign Minister na si Baerbock ang pagkakaroon ng magkasanib at pagpapatrolya sa West Philippine Sea, sinabi ng opisyal, partikular na si Coast Guard Admiral Gavan, na hindi niya inaalis ang posibilidad na maaaring ituloy ang inisyatibo sa pagbuo ng ganitong hakbang sa hinaharap. Bilang bahagi ng courtesy visit, tinanggap ng Philippine Coast Guard si German Foreign Minister Baerbock sakay ng BRP Gabriela Silang na kung saan binigyan siya ng briefing sa mga regular na operasyon nito at kung paano sinusuportahan ng offshore patrol vessel ng Philippine Coast Guard mula sa France ang pagganap ng mga function ng Coast Guard. 16 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Muling magpapatuloy nga ngayong araw itong service-oriented fora na kalinga sa Maynila sa lungsod dito ng Maynila.
Ito matapos nga na inanunsyo ni Manila Mayor Hani Lacuna ang naturang pagpapatuloy kahapon. Isinagawa ang kalinga o isinasagawa itong kalinga sa iba't ibang barangay upang maibigay nga ang lahat ng mga pangunahing serbisyo na karaniwang hinahanap ng mga residenteng papunta sa Manila City Hall. Sinuspindi nga ang fora noong Disyembre ng nakaraang taon dahil nga sa holiday at dahil kailangan ng city government units na gamitin ang probisyon ng payouts at Christmas food boxes sa halos 700 households kabilang ang senior citizens at ang payouts. Sinabi ng alkalde na ang mga lugar na sasakupin ng kalinga sa Manila ay ang barangay 696, 697, 698, 699, 702 at 703 at sa Malate. Aniya, ang mga residente sa mga sakop na barangay ay bibigyan ng libreng medical consultation, basic medicines, deworming, rabies vaccination, civil registry, parking registration, registration of persons with disability, solo parent at senior citizens clearing and flushing operations, tubig, kuryente at pagtatanong ng permiso sa gusali, mga serbisyo, mga notary service, clearance ng sa pulis at mga bakanteng trabaho. Ang unang kalinga ngayong taon ay gaganapin nga sa kanto ng Vasquez at Napkil Street sa Malate, District 5, Maynila, alas 8 yan ng umaga kanina nga ng ngayong araw. Kabilang sa mga tanggapan ng Manila City Hall na sasali sa fora ay ang sumali nga sa naturang fora ay ang Manila Traffic and Parking Bureau, ang Department of Public Service sa Manila, Department of Engineering and Public Works Manila at Manila Police District, Manila Barangay Bureau at Manila Civil Registry Office, City Legal Office at iba pang mga opisina sa naturang lungsod. Sinabi din Lacuna na lahat ng pagtatanong at paghingi ng tulong ay sasagutin sa panahon nga ng forum tulad ng mga nauna ng ginanap sa iba't ibang barangay sa lungsod. Aniya, ang programang ito ng Maynila ay naglalayon upang dalhin nga itong pangunahing serbisyo ng pamahalang lungsod sa mga komunidad ng katutubo upang ang residente ay hindi na kailangang pumunta sa City Hall at makatipid sa oras at pera sa transportasyon. Samantala, may mga hakbang na ginagawa ang Department of Education laban sa nagaganap na bullying sa iba't ibang mga paaralan. Sinabi ni Department of Education spokesperson Attorney Michael Powa na paiigtingin nila ang kanilang advokasya laban sa bullying. Mula pa noong taong 2022 ay naging aktibo ang kanilang hotline na 8632-1372 na kung saan mayroon na silang nareresolbang kaso na may bilang na 120. Patuloy din anya ang paghihikayat niya sa mga guro na ituro sa mga mag-aaral nila ang negatibong epekto ng bullying. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita. May magandang balita ho sa ating mga kababayan sapagkat palalawakin pa ng Commission on Elections ang kanilang mall registration sa buong bansa sa pamamagitan ng kanilang Register Anywhere program. Ito ay sakaling matuloy nga ito nakatakdang voter registration na magsisimula ho sa Pebrero 12 ng kasalukuyang taon. Sa isang pahayag, sinabi ni Commission on Elections sinabi ng Commission on Elections na ang Register Anywhere program ay magiging accessible sa lahat ng mga aplikante ng mga capital cities, bayan at highly urbanized cities sa buong bansa. Itatayo ito sa mga mall, universidad o mga opisina o ahensya ng gobyerno. Kung maalala sa naging pilot testing ng naturang Register Anywhere program noong nakaraang taon o ng taong 2022, inalok lamang ito sa piling mall sa bansa. Samantala, sinabi naman ng naturang komisyon na ang pagpapalawak dito ay matapos nga itong naging positibong epekto na dala nga ng isinagawang pilot testing sa buong bansa. Sinabi pa ng Commission on Elections na ang Register Anywhere program ay pinalawak matapos nga ang positibong epekto nito nung nagdaang 2022. Ito ay tuluyan na-institutionalize ng kanilang komisyon bilang isang programa dahil nga sa positive turnout nito. Dagdag pa ng COMELEC, ang programang ito ay gaganapin din sa mga piling organisasyon ng simbahan, pribadong establishmento, ahensya ng gobyerno at mga institusyong pang-edukasyon. Sa iba pa nating mga balita, pinapalaki ng Canada official ang
Pinapalaki ng Canada ang official development assistant nito sa ating bansa habang ganap nitong ipinatutupad ang Indo-Pacific Strategy. Sa kanyang opisyal na pagbisita sa Pilipinas, inihayag ng Minister of International Development ng Canada na si Ahmed Hassen na ang Ottawa ay naglaan ng $15 million o humigit kumulang naman na 627 million pesos sa mga bagong pamumuhunan. Ito ay upang mapabuti ang climate adaptation at palawakin ang access sa mga health services sa Pilipinas. Sinabi ni Hassen ang naaprubahang pagpupondo ay inaasahang magsisimula ngayong taong 2024. Sa kabuuan, ang Canada ay magbibigay nga ng 8 million Canadian dollars sa loob ng 5 taon sa grant financing upang mabuo ang katatagan ng mga mahihinang komunidad sa pamamagitan ng pagsuporta sa mga solusyon na nakabatay sa kalikasan tulad na lamang ng reforestation, maging ang coastal wetlands restoration para sa climate adaptation. Ang proyekto ay nagtatarget ng 6 na rehiyon sa buong bansa na kumakatawan sa pangunahing biodiversity o mga protektadong lugar. Sa mga health services naman, ang Canada ay magbibigay ng 7 million Canadian dollars sa loob ng 6 na taon na grant sa financing upang matulungan ang ating bansa na ipatupad ang Universal Healthcare Act nito at palakasin pa ang kapasidad ng mga lokal na pamahalaan. 22 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nakuha ng Pag-ibig Fund ang suporta ho ng Federation of Free Farmers na isa sa mga nangungunang organisasyon ng mga manggagawa sa bansa sa plano nitong taasan nga ang halos 4 na dekada na mandatory monthly savings rate para ho sa mga miyembro at kanilang mga employers simula Enero ngayong taon. Ang Federation of Free Workers ay binanggit ang responsableng pamahala ng ahensya sa mga pondong ipinagkatiwala ng mga manggagawang Pilipino. Gayon din ang pagsisikap nitong magbigay ng social protection para ho sa mga miyembro nito alinsunod sa charter nito. Binigyan din pa ni Federation of Free Workers National President Sunny Matula na ang suporta ng kanilang grupo sa planong pagtaas nga ng rate ng Pag-ibig Fund ay nakasalalay sa pangako ng ahensya na higit pang pagbutihin ang benepisyo ng mga miyembro nito. Sa ilalim ng bagong savings rate ng Pag-ibig Fund, ang pinakamataas na buwanang kompensasyon na gagamitin sa pag-compute ng kinakailangan 2% ipon ng empleyado at 2% bahagi ng employer ng mga miyembro ng Pag-ibig Fund ay tataas sa 10,000 pesos mula sa kasalukuyang 5,000 pesos. Bilang resulta, ang buwanang ipon ng mga miyembro ng Pag-ibig Fund para sa share ng empleyado at katapat na employer tataas ng 200 pesos bawat isa mula sa kasalukuyang 100 piso. Samantala, kumuha naman tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan. Ang grupo ng magsasaka naman, iginiit na magkakaroon ng problema ngayong buwan sa supply ng bigas. Habang ang 43 pesos na bigas hindi na makita ngayon sa mga palengke batay sa monitoring ng isang grupo ng magsasaka. May pag-uulat at update tukol dyan si Bombo Kelly Cordero. Inihayag ng Samahang Industriya ng Agrikultura na magkakaroon ng kaunting problema sa supply ng bigas ngayong buwan. Ayon kay Rosendo So, chairman ng Samahang Industriya ng Agrikultura, bagamat may nakikitang problema sa supply ngayong buwan, nakikita naman nila na ang mga magsasaka ay nagpapump ng tubig sa mga lugar na apektado. Kaya kung ito raw ay hanggang Pebrero na, pagdating ng harvest sa Marso ay hindi na ito gaanong apektado. Anya, nakakaranas rin ng parehong sitwasyon ng ibang bansa gaya ng Vietnam at Thailand. Ang retail price ng bigas sa bansa na pinagkukunan ng Pilipinas ay tumataas din na ngayon ay nasa 54 hanggang 60 pesos na. Pinuri naman ni So ang direktiba ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel na patuloy na subsidy sa mga magsasaka. Nasimulan na raw ngayon ang fertilizer subsidy at mabilis din umano na naipapamigay sa mga magsasaka ang cash subsidy na 5,000 pesos. Anya, mabuti raw na nakakatanggap ang mga magsasaka ng sapat na suporta mula sa gobyerno para tuloy-tuloy ang pagtatanim.
Bali, hindi lang dito sa ating bansa nagkakaproblema. Yung last year na nag-announce, hindi nangyari dahil enough naman yung tubig. No? Pero itong January, may konting kakulangan pero at least maganda yung ani pa rin natin. No? Samantala, wala nang makikitang 43 pesos na bigas sa palengke. Batayan sa monitoring ng Sinag. Ayon kay So, ang regular milled sa kanilang monitoring ay nasa 48 pesos hanggang 50 pesos na. Habang ang well-milled rice naman ay naglalaro na sa 54 pesos hanggang 58 pesos. Ang pinakamura daw ngayon na makikita sa palengke ay 48 pesos. May mga bansa kasi raw na dati ng pinagkukunan natin ng bigas ang naglilimita na rin sa pagpapalabas ng bigas dahil nag-iimbak na rin ang mga ito bilang paghahanda sa epekto ng El Nino. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Ano guys? Dunkin tayo? Push? Ako? Pull. Ako din! Pull! Anong pull? The all-new Dunkin' Pull Apart. Glazed donut bites you can pull apart. Enjoy 6 pull-aparts with 6 classic donuts in a pull-apart bundle for $2.99. Ano pang hinihintay natin? Dunkin' Pull Aparts na! See posters for more details. Promo runs from January 1 to 31, 2024 only. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 181518 Series of 2023. 27 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. May nanawagan ho ang Anti-Red Tape Authority o ARTA ukol ho sa pag-renew sa lahat ng mga tanggapan ng gobyerno na isumite ang kanilang updated na Committee on Anti-Red Tape Authority Office Order na directory sa bago ang deadline ngayong buwan. Ang lahat ng pagsusumite ay gagawin online sa pamamagitan ng platform na tinukoy nga ng naturang ahensya. Ang deadline para sa pag-usumite ay sa darating na Enero 15. Batay sa ARTA Memorandum Circular Number 2020-07, lahat ng tanggapan ng pamahalaan na sakop ho ng Ease of Doing Business Law ay kinakailangang bumuo ng kanilang Committee on Anti-Red Tape Authority Office Order. Ito ay para matiyak ang pagsunod ng kanilang ahensya sa panukala at sa mga tuntunin at regulasyon sa pagpapatupad nito. Ang isang update na patnubay ay nilabas sa pamamagitan ho ng Memorandum Order Number 2023-08 na nagsasaad ng Committee on Anti-Red Tape Authority Office Order ay dapat magsama ng hindi bababa sa isang focal person para ho sa bawat bureau, regional office o field satellite office sa ilalim ng pangasiwa ng kanilang pangunahing ahensya. Mga local government units, mga provincial city at municipal government lang ang kailangang bumuo ng Committee on Anti-Red Tape Authority Office Order. Inatasan din ang mga barangay na magtalaga ng kahit isang focal person para maging miyembro ng naturang kautusan. Samantala, kinansela naman ang pagpasok ng isang commercial tanker na maglilipat sana ng 39 million gallons ng gasolina mula sa pasilidad ng militar ng Estados Unidos. Sinabi ni Armie Llamas, officer in charge ng Subic Bay Metropolitan Authority's Office of the Deputy Administrator for Corporate Communications, na kinansela ng tanker Yosemite Trader ang kahilingan nito para sa isang port call batay sa impormasyong nagmumula sa Seaport Department ng ahensya. Hindi naman sinabi ni Llamas ang dahilan ng pagkansela, ngunit ang pagsisiwalat ay dumating isang araw matapos na maglabas ng pahayag si Senator Amy Marcos na kumukwestiyon sa tila kawalan ng transparency tungkol sa kargamento, partikular sa panig ng Department of National Defense at ng Armed Forces of the Philippines dahil may kinalaman ito sa pakikitungo sa militar ng Estados Unidos. Ang Subic Bay idinagdag ay hindi rin kabilang sa mga basay na magagamit ng militar ng Estados Unidos sa preposition ng mga puwersa o kagamitan sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement. Sinabi ng opisyal na naunang nakatanggap ng komunikasyon ng Subic Bay Metropolitan Authority mula sa United States Navy noong Martes para sa planong paglipat nga ng gasolina sa Subic na isang dating United States Naval Base.
Nitong araw lamang ng Huwebes rin, kinumpirma ng United States Embassy sa Manila na nasa vicinity na ng Subic Bay ang commercial tanker para ilipat sana ang kargamento nitong gasolina na nagmula sa United States Military Facility sa Red Hill, Pearl Harbor doon sa Hawaii. Nagbabala naman ang Department of Social Welfare Development sa kumakalat na isa sa online post na buwan ng pagbabayad ng tulong pinansyal ay hindi totoo. Ang peking post na nasabing social media ay nagpapahiwatig na ang buwan ng pagbabayad ng naturang financial aid ay bahagi ho nitong umanong unconditional cash transfer program kung saan ang listahan ng mga pangalan na makatatanggap ng pera ay maaring ma-access sa pamamagitan ng isang link. Inihayag ng departamento na ang naturang unconditional cash transfer ay isang subsidy na ipinatupad noong taong 2018 at natapos na noong 2020 sa ilalim ng Republic Act 10963 o itong Tax Reform Acceleration and Inclusion Law. Tinukoy din ng naturang ahensya ang mga social media page na hindi nila ito opisyal na page. Ginamit umano ang pagkakakilanlan ng kanilang ahensya ng walang pahintulot at nililinlang ang publiko na nag-aakalang iyon ang opisyal na plataporma na ginagamit ng kanilang ahensya. Una rito, pinayuhan ng Department of Social Welfare Development ang publiko na suriing mabuti at i-verify ang mga nilalaman na makikita nga online at huwag madaling maniwala sa mga post mula sa hindi mapagkakatiwalaang sources. Sa ating pong international news, nagsagawa na ng airstrike ang United States of America at Britanya laban sa militanteng grupo na Houthi sa Yemen. Ang naturang strike ay ang aksyon ng mga naturang bansa laban sa mga ginagawang pag-atake ng militanteng grupo sa mga vessels na tumatawid sa international shipping lanes sa Red Sea at Gulf of Aden. 27 na mga barko na ang inatake ng Houthis sa naturang anyong tubig sa pamamagitan o pumapagitna sa Asia at Europa na nagiging malaking sagabal sa trade sa pagitan ng mga bansa sa dalawang kontinente. Mariin naman na sinabi ni United States President Joe Biden na hindi ko konsintihin ng gobyerno ng Estados Unidos ang pag-atake na ginagawa ng Houthis sa mga vessels ng iba't ibang bansa o alinmang aksyon na lumalabag sa freedom of navigation. Binanggit ng isang opisyal ng Estados Unidos na nagpadala ang bansa ng aircraft, ships at submarine para sa isinasagawang airstrike. Sinusuportahan rin ng mga bansang Australia, Bahrain, Canada at Netherlands o the Netherlands ang isinasagawang operasyon ng Estados Unidos at ng United Kingdom laban sa Houthis. Nauna nang nilabag ng militanteng grupo ang panawagan ng United Nations at gobyerno ng Estados Unidos sa pagpapatigil ng pag-atake sa Red Sea. Ayon sa Houthis, ang ginagawa nilang pag-atake ay nagpapakita rin ng suporta sa Hamas, na rebeldeng grupo naman na kumokontrol doon sa Gaza. Panating mga balita mga kabombo, kumuha naman tayo ng update ukol kay Philippine National Police Chief Acorda na nanindigang itutuloy ang isinampang reklamo laban kay retired Brigadier General Macanas Sr. kaugnay pa rin sa video nito hinggil sa umunay destabilization laban sa pamahalaan. May mga nakalap na impormasyon at pagbabalita si Bombo Marlene Padiernos. Nanindigan si Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. na itutuloy nito ang reklamong kanyang isinampa laban sa retiradong general at vlogger na si Johnny Macanas Sr. May kaugnayan pa nito sa video na inilabas ni Macanas hinggil sa umunay pangungumbinsi ni na Philippine National Police Chief Acorda at Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magbitiw na sa pwesto bilang punong ehekutibo ng ating bansa. Ito ang binigyang diin ng hepe ng pambansang pulisya kahit na pinalitan na ni Macanas ang caption at thumbnail sa naturang kumalat na video sa kanyang channel na The General's Opinion. Ipinaliwanag ni Acorda na hindi maaaring basta-basta maghain ng affidavit of desistance ang isang pulis lalo na kung ang nakasaad sa inyaing reklamo nito ay People of the Philippines laban sa inirereklamo. Well, yung kaso naman ay submitted the documents to the prosecutor's office and nililipin na I leave it to the prosecutor's office and to the court kung whatever will be decision. So,
ano makita kung talagang may crime committed. Kasi sa atin, sa police, is bawal mag-file ng affidavit of existence. No? Pag police kasi is mag-crime kasi it's not me. Pag mapansin niyo, pag nagpapatay ng kaso, it's people of the Philippines versus an individual. Because it's the crime committed or the acts committed is not against me. It's against the people of the Philippines. Kung maalala nitong Enero 8 lamang na taong kasalukuyan ay personal na nagtungo si Philippine National Police Chief Acorda sa Quezon City Prosecutor's Office upang formal na magsampa ng reklamo laban kay Macanas. Ito ay may kaugnayan sa naging paglabag ng dating Army Brigadier General sa Article 154 ng Republic Act 10951 na may kaugnayan sa Cybercrime Prevention Act of 2012 nang dahil yan sa kanyang pagpapakalat ng disinformation at misinformation laban sa kapulisan, kasundaluhan at sa pamahalaan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Iniulat ng Philippine Embassy sa Cairo na pinalawig pa ng pamahalaan ng Egypt ang deadline nito sa mga dayuhan na iligal na naninirahan sa naturang bansa. Sa isang pahayag, sinabi ng embahada na pinalawig pa ng 3 buwan ng Egyptian government ang ultimatum nito sa mga dayuhan na iligal na naninirahan doon para ayusin ang kanilang residency status. Ito ay mula sa December 15 noong nakaraang taon deadline at pinalawig ito hanggang March 15, 2024. Resulta nito, pinapayuhan ng Embahada ng Pilipinas ang mga Pinoy na iligal na naninirahan sa naturang bansa na ayusin na kaagad ang kanilang mga dokumento. Ayon sa Philippine Embassy, dapat ding tiyakin ng overseas Filipino workers sa Egypt na nasa kanilang pag-iingat ang kanilang mga pasaporte at huwag hayaan na kunin ng kanilang employers o sponsor ang kanilang pasaporte. Samantala, binigyang diin naman ng Department of Education ang agarang pangangailangan na palakasin ang mga pagsisikap upang mas mahusay na matugunan ang bullying sa mga paaralan. Ayon sa Department of Education na nagbigay ng update sa kanilang pagsisikap na labanan ng bullying sa mga paaralan, ito ay dapat na gawin ng pamahalaan. Ito ay matapos na rin nalumbas sa resulta ng Program for International Student Assessment o PISA kamakailan na ang bullying ay may kaugnayan sa competency levels at academic performance ng mga mag-aaral. Sa pagkilala sa kahalagahan ng pagtugon sa bullying at iba pang posibleng kaso ng pang-aabuso sa mga mag-aaral, sinabi ni POA na itinatag ng Department of Education ang Learner Rights and Protection Office noong nakaraang taon. Sa pagbanggit sa datos mula nga sa naturang mga offices nito, sinabi ni POA na mayroong 120 kaso na ang naresolba hanggang sa kasalukuyan. Gayunpaman, binanggit niya na maaaring may mga isyu na kailangan pa ring matugunan pagdating sa sistema ng mga pag-uulat. Nabanggit rin ni POA na may mga kaso na naresolba at maaaring mayroong underreporting na nangyayari. Sa ngayon, sinabi ni POA na pinalalakas ng Department of Education ang Child Protection Committee sa mga paaralan at ang sistema ng pag-uulat ay patuloy din na pinapabuti ng kanilang departamento. Samantala, hinimok ho ng National Privacy Commission ang publiko na maging responsable kapag nagbabahagi ho ng mga larawan at video online na naglalaman ho ng inyong personal na impormasyon. Ang advisory ay batay sa Republic Act No. 10173 na kilala rin bilang Data Privacy Act of 2012. Ayon sa batas na ito, ang pagpoproseso o pagbabahagi ng mga larawan at video na naglalaman ho ng personal na impormasyon ay dapat na may legal na batayan. Gayon din na sumunod sa pangkahalatang prinsipyo ng data privacy ng transparency at lihitimong mga layunin. Samantala, binigyan diin ng komisyon ang mga panganib na nauugnay nga sa pagbabahagi ng personal na impormasyon, lalo na ang mga naglalaman ng sensitibong impormasyon. Ang pagbabahagi ho ng mga sensitibong content online ay maaring maglantad sa mga individual sa cyberbullying. Noong Nobyembre ng nakaraang taon, ang Pilipinas ay natag bilang nangungunang bansa na may pinakamataas na rate ng scam sa 11 bansa sa Asia.
Para sa karagdagan pa nating mga balita, inanunsyo naman ng Makati City Local Government Unit ang plano nilang pag-aralan ang paniningil ng mas mababang real property taxes sa kanilang lungsod. Kabilang narito ang iba pang local taxes na kinakailangang bayaran sa kanilang local government unit. Layon ng naturang inisyatiba na ito ay mabawasan ang mga bayarin ng mga residente sa kanilang lugar. Sa isang pahayag, sinabi ni Makati City Mayor Abby Binay na napapanahon na ang naturang plano. Ayon pa sa alkalde, aabot sa 7.9 billion pesos ang halaga ng magiging savings ng kanilang lungsod taon-taon matapos na matanggal sa kanilang jurisdiksyon ang mga embo barangay. Ipinagmalaki rin ni Mayor Binay ang patuloy na paglago ng kanilang ekonomiya. Ito'y dahil na rin sa masigasig na pagsusulong nila ng sustainable development. Kabilang na dito ang mga makabagong pamamaraan sa paglilingkod sa kanilang mga mamamayan. Batay nga sa datos, noong nakaraang taon ay pumalo sa lagpas 31.74% sa target ang nalikom na pondo ng lungsod mula sa mga business taxes. Tiniyak naman ito na nakatuon ang kanilang lokal na pamahalaan sa inklusibong pag-unlad at mga inobasyon para sa kanilang lungsod. Inihayag ng Department of Education na ang school-based feeding program ay inaakma upang masakop nga ang buong school year. Ito ay upang matulungan ang mga Filipino learners na mapataas ang kanilang performance sa mga paaralan. Sinabi ni Department of Education Undersecretary Michael Poa na mas malaki ang alokasyon ng budget para ho sa mga school-based feeding program ngayong taon. Aniya, inilahad din ng DepEd ang mga programa at hakbangin nito kaugnay sa kalusugan at nutrisyon ng mga mag-aaral. Binanggit rin ng opisyal na mayroong food stamp para ho sa mga pamilya, lalo na sa unang 1,000 araw. Mayroon ding supplementary feeding program na pinondohan ang Department of Social Welfare and Development at pinalawig sa mga daycare program. Una nang sinabi ni POA na nakikipag-ugnayan na rin ang Department of Education sa iba pang mga ahensya tulad ho ng Department of Social Welfare and Development hinggil sa naturang programa. Samantala mga kabombo, naantala ang operasyon ng Light Rail Transit 2 kanina matapos magkaroon ng problema sa power supply nito. Kasunod nito, nagkaroon naman ng paghaba ng pila ng mga pasahero sa Anonas Station dahil sa naganap na pansamantalang tigil operasyon. Dagdag dito, ang ilang mga pasahero rin ay mas pinili na lamang na umalis at maghanap ng ibang masasakyan kaysa malit sa kanilang pupuntahan at mga trabaho. Una na rito, ayon sa pamunuan, kaagad din namang naging operational ang linya ng tren makalipas ang ilang oras. Sa ngayon ay nasa 8 tren na ang umaandar sa main line ng Light Rail Transit. Nakipagkasundo ho ang isang e-wallet company sa National Bureau of Investigation para palakasin ang mga hakbang paglaos sa paglaban ho sa online fraud, scam at iba pang cybercrime sa bansa. Sa ilalim ng Memorandum of Agreement na nilagdaan noong Enero at 10, tutulungan ho ng kilalang e-wallet company ang NBI sa pagpigil, pagdetect, pag-iimbestiga at pag-uusig sa mga kaso ng cybercrime na may kinalaman ho sa paggamit ng kanilang e-wallet application o paglipat o pagtanggap ng mga nalilikom mula sa anumang krimen o labag sa batas na aktibidad. Gagawin ito sa pamamagitan nga ng pagbibigay ng may katuturang impormasyon at data sa ilalim ng mga umiiral na batas, tuntunin at regulasyon sa bansa. Sinabi ng naturang e-wallet company na ang kasunduan ay lalo pang nagpapatibay sa prioridad nito upang ma-secure ang mga pondo at data ng mga gumagamit nito. Ay naman kay National Bureau of Investigation Director Medardo D. Lemos, habang parami ng parami ang mga Pilipino na yumayaka at tumatangkilik sa digital space para sa kanilang pang-araw-araw na mga transaksyon at pamumuhunan. Napakahalaga para ho sa mga ahensya nagpapatupad ng batas na magkaroon ng aktibong kasosyo tulad ng isang e-wallet company kung saan nakikipagpalitan sila ng teknikal na kaalaman at kadalubhasaan sa pinakabagong mga hakbang sa cybersecurity. Inilalarawan rin ito na ang opisyal ng isang malaking milestone isang malaking milestone sa kanilang shared fight laban sa mga scammer, fraudster at iba pang cyber criminals. Inihayag rin ng naturang e-wallet company na handa rin silang makipagtulungan sa Philippine National Police, Anti-Money Laundering Council at iba pang ahensya ng pamahalaan.
Sinelyuhan na ng Department of Budget and Management at ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang kanilang kasunduan. Ang pagsasanib persa na ito ay upang malabanan ng human trafficking at illegal recruitment na talaga namang talamak sa ating bansa. Saksi sa naging seremonya ng paglagda ay ang Anti-Money Laundering Council. Sa naturang agreement, nagkasundo ang Department of Migrant Workers at ng Bangko Sentral ng Pilipinas na magtulungan sa paghabol sa mga nasa likod ng talamak na human trafficking. Bahagi rin ng napagkasunduan ang pagbawi sa mga ari-arian ng mga nasa likod ng illegal recruitment at mga trafficking in persons. Sa pagkakataon ito ay kumuha na tayo ng mga balita mula sa mga balitang tinitukan ng ating mga provincial stations. Ito hong transport group abay nanawagan kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magpalabas ho nitong tinatawag na executive order para ho sa pagsuspinde ng Public Utility Vehicle Modernization Program ng gobyerno. Ang kabuuan ng balitang yan ay tinutukan ng Bombo Radio Legazpi. Nananawagan ang mga transport groups kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magpalabas na ng executive order para sa pansamantalang suspensyon ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Kasunod ito ng mga nadiskubring anomalya at problema sa programa sa isinagawang pagdinig ng Transportation Committee ng Kamara. Sa panayam na Bombo Radio Legazpi kay Ariel Lim, ang presidente ng National Public Transport Coalition, kasama sa mga nadiskubri sa pagdinig ay ang kakulangan ng paghahanda ng Department of Transportation para sa implementasyon ng programa at ang posibleng sabuhatan ng mga dating transportation officials. Hanggang sa ngayon ay hindi rin malinaw kung saan bibilhin ang mga modernized jeep na ipapalit sa traditional na jeepney habang kulang pa ang pondo ng mga asosasyon para dito. Sa nasabing pagdinig, nagkaisa umano ang mga transport group sa panawagan sa Pangulo na dapat na suspindi na muna ang implementasyon ng modernization program hanggang sa masolusyonan ang mga nadiskubring problema. Umaasa naman ang grupo na didinggin ng Pangulo ang kanilang mga hinaing, lalo pat posibleng hanggang Enero 31 na lamang makakabiyahe ang mga jeepney drivers at operators na hindi nakasama sa consolidation. Wag na muna nilang ipatupad ito, pero gaya na sinabi ko, tinuloy pa rin nila sa pakiusap namin. So ito na po ngayon, nagputukan na lahat sa kanila na ngayon po mukhang sila yung naiipit, no? Abagi na rin pahayag ni Ariel Lim, ang presidente ng National Public Transport Coalition. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa number 1 na most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Kumuha naman tayo ng update sa isang drug personality na kalalabas pa lamang noong nakaraang taon sa Piitan, abay patay matapos pagbabarilin sa Negros Occidental. May pag-uulat at update ukol dyan ng Bombo Radyo Bacolod. Patay ang isang drug personality na kakalabas pa lamang sa Piitan noong nakaraang taon dahil rin sa illegal na droga matapos na binaril sa San Juan Baybay Street, Barangay 6, San Carlos City. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpuz, officer in charge ng San Carlos City Police Station. Ang biktima ang kinilalang si Weber Mondragon alias Danny, 51 anyos, residente sa Barangay San Benito, Calatrava, Negros Occidental. Ayon kay Corpuz, ayon sa investigasyon, ang biktima ay naglalakad malapit sa boarding house na tinutuluyan nito at sinundan ng 2 persona at pinagbabaril. Siya ay tinamaan ng bala sa batok at sa kanyang likod na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Na-recover sa crime scene ng 2 empty shell at isang deformed slug ng caliber 45. Ayon dito, ang biktimang nakalabas sa Piitan noong 2023 sa kaso na paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mayroon namang eyewitness sa krimen na nakakilala sa suspect, kaya mayroon na silang persons of interest sa mga kapulisan ng San Carlos City Police Station sa pumatay sa biktima. Ang tinitingnang mga suspects ay pawang involved sa illegal drug activities, kaya ito ay isa sa mga anggulong tinitingnan na motibo sa pagpaslang at gayon na rin ang personal grudge. Mayroon ding nakuha na CCTV footage na nagpasolidify pa sa pahayag ng witness sa identity ng tinuturong mga suspect. Inihag din ni Corpus na gagawin ng mga ito ang lahat upang mabigyan ng hustisya ang pagpatay sa biktima. Pero hindi siya taga dito He is from Calatrava. So happen lang na may live-in partner siya dito. At actually siya nakulong dito sa city of San Carlos sa drugs din. Tinigyan pa namin sa aming investigation whether ito ba nangyari because sa
sa drugs or personal grudges. Kasi we have the person of interest naman. Yun ang mga tinuturo talaga ng mga tao na nakakita doon sa insidente. Ang POI natin is involved sa illegal drugs. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental, ito si Bombo Zaldívar, the second person number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ito naman hong National Public Transport Coalition abay kinatuwa ang pagbibigay ng pansin ng Kamara de Representantes o usapin ng Jeepney Modernization Program. Ang kabuuan ng balitang yan ay tinutukan ng Bombo Radio Kawayan. Ikinatuwa ng National Public Transport Coalition na binibigyan ng pansin ng Kamara de Representantes ang usapin sa Jeepney Modernization. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan, sinabi ni Ariel Lim, Chairman and Convener ng National Public Transport Coalition, na maganda ang naging resulta ng isinagawang pagdinig noong araw ng Miyerkules dahil nakinig ang mga kongresista sa kanilang mga hinaing tungkol sa Public Utility Vehicle o PUV Modernization Program ng Department of Transportation o DOTR at Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Anya sa sinagawang pagdinig ay lumabas ang mga kooperatiba na nagkaroon ng problema at nakita ng mga mambabatas na hindi pa talaga handa at hindi tama ang proseso na ginagawa ng DOTR at LTFRB na programa. Nagbigay ng pahayag ang ilang mambabatas na gumawa ng resolusyon para hilingin kay Pangulong Bongbong Marcos na palawigin ang deadline o kaya ay pag-aralang mabuti. Umaasa naman sila na sa susunod na pagdinig ay maglalabas ang Committee on Transportation ng isang committee report. Maganda po ang naging resulta kahapon dahil mukha pong yung ating mga kongresista, majority man o minority, medyo nakinig po doon sa ating hinaing kung bakit tayo po ay nagko-complain regarding dito sa PUV Modernization Program ng DOTR at ng LTFRB. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Kawayan, ako si Bombo Lani Velasco para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, ito namang Police Regional Office 7, 100% committed na nakasuporta sa mga aktibidad at tiniyak na magkakaroon ng very safe na sinulog ngayong taon. May update dyan ng Star FM Cebu. Inaasahan ng pulisya sa Central Visayas na magkakaroon ng isang very safe na pagdaraos ng sinulog ngayong taon. Tiniyak ni Police Regional Office 7 spokesperson Police Lieutenant Colonel Gerard A. Pilares sa publiko na matagal na nila itong pinaghandaan at may saklaw na seguridad para sa lahat ng aktibidad na ito. Sinabi ni Pilare na gagamitin ng pulisya sa rehiyon ang lahat ng kanilang resources upang matiyak na makakamit ang isang ligtas at secure na sinulog. Gayunpaman, nangangailangan pa rin umano sila sa tulong ng komunidad para makamit ito at hinimok ang publiko na kung sakaling makakakita ng kahina-hinalang individual o aktibidad ay agad itong i-report sa pulisya upang agad itong maaksyonan. Sa kasalukuyan, wala naman anya silang na-monitor na anumang security threat, ngunit hindi nila kailangang maging kampante. May mga ipapakalat pa anyang mga pulis sa mga areas of convergence o sa mga lugar na dagsain ng maraming tao. Dagdag pa nito, taon-taon ay nagkakaroon sila ng pagtatansya sa crowd at noong nakaraang taon pa anya sa kabila ng napakaraming tao, mas kaunting krimen ang kanilang naiulat na posible din nilang makamit sa taong ito. Generally, we would like to assure the public that the intention of the task force commander, Police Brigadier General Anthony Abirin, nga masiguro gyud ang sinulog 2024 will be very safe, very secured and solemn. Mula Star FM Cebu, Star DJ Jom Garnett, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ito naman hong LED wall na inilagay para ho sa sinulog sa Kabataan 2024 na gaganapin sa Cebu City Sports Complex, gumuho ilang mananayaw na sugatan. Ang kabuuan ng balitang yan ay tinutukan ng Bombo Radio Cebu. Gumuho ang LED wall na ikinabit para sa sinulog sa Kabataan 2024 na gaganapin sa Cebu City Sports Complex. May naitalang mananayaw ng Barangay Banilad Contingent ang nasugatan matapos matamaan ng LED panel na gumuho dahil sa malakas na hangin sa panahon ng kanilang paghahanda sa sinulog sa Kabataan sa Dakbayan 2024. Mabilis na dinala ang naitalang nasugatan na mananayaw sa pinakamalapit na ospital para sa medikal na atensyon at paunang lunas. Sa ngayon, patuloy pa rin ang investigasyon hinggil sa insidente at ng may-ari ng Sunset
system na kinontrata ng Sinulog Foundation Incorporated. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu News Team sa Festival Queen ng aktibong binaliwhanon na si Lindsay Marie Villamor, sinabi nito ang panghihinayang nila dahil hindi nakablocking sa mismong entablado kung saan gaganapin ang sinulog sa kabataan. Dagdag pa nito na hindi na siya pumasok sa kanyang klase upang makapag-ensayo kasama ang mga grupo sa nasabing venue, ngunit nadismaya ito nang hindi makapag-ensayo sa Abellana dahil sa gumuhong LED wall. Sa ngayon, nasa mabuting kalagayan na ang naitalang nasugatan at hindi naman nagpalabas ng pahayag ang Sinulog Committee kaugnay sa nasabing insidente. Nanghihinayang po ako dahil hindi po kami nakablocking sa Abellana dahil umabsent po ako sa aking klase ngayong araw kasi gusto kong ibigay ang buong araw ko upang makapunta doon sa Abellana. Ngunit aksidente nga ang ibang participants dahil daw sa LED na natumba o ano. Tapos hindi po ako confident na magagawa namin ang aming sayaw. Hindi ito ang lugar sa aming kompetisyon at mahihirapan kaming mag-adjust sa Sabado. Ating napakinggan si Lindsay Marie Villamor, ang Festival Queen ng aktibong binaliwhanon. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Alea Patenio para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras, mayroon na lamang ho tayong 4 na minuto na natitira bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Ito namang mga oportunista muling nagsagawa ng looting sa Papua New Guinea dahil sa kahirapan. May pag-uulat ukol dyan ng Bombo Radio Naga. Muling naitala ang panibagong insidente ng looting na isinagawa ng mga residente sa mga tindahan sa Papua New Guinea. Sa panayam ng Bombo Radio Naga kay Poldo Azucena, ang Bombo International News Correspondent mula sa Papua New Guinea, sinabi nito na aktwal nitong nakunan kung paano pinasok ng nasa humigit kumulang 3,000 na mga sibilyan, ngunit maituturing na mga oportunista sa naturang bansa ang mga tindahan, kung saan pinagkukuha ng mga ito ang mga laman ng shop, kagaya na lamang ng mga pagkain, mapabata man o matanda. Ayon kay Azucena, maliban sa pangamba na baka pati ang kanilang kumpanya na pinagtatrabahuhan ay pasukin rin, marami umanong sumubok na batuhin ito habang kinukuhanan nito ng video ang pangyayari sa lugar kung kaya't labis na takot ang kanyang naramdaman. Aniya, ang may-ari umano ng shop ay mga Chinese kung saan mayroon itong mga baril, rason upang masugatan ng ilan sa mga tao. Dahil dito mas lalong nagalit ang mga oportunista kung kaya't mas pinersa ng mga ito na makapasok sa mga tindahan. Kaugnay nito, nagkaroon naman ng rally ang mga kapulisan sa kataas-taasang opisina ng gobyerno o sa bansa dahil sa pagbabawas ng kanilang sweldo dahil sa tax. Dito rin, sinamantala ng mga oportunista ang pagluluting dahil wala namang mga pulis na nakabantay. Dagdag pa ni Azucena na malaking kalugihan rin ito sa mga negosyante sa lugar dahil ang iba umano'y sinunog pa ang mga shops. Samantala, kahirapan naman ang nasa likod ng ginagawang looting ng mga oportunista sa lugar dahil minsan wala umanong nakakain ang mga ito sa isang araw. Sa ngayon, bago man umano dumilim ay umalis na sila sa kanilang kinaroroonan bago pa man mayroong mangyaring hindi maganda sa kanila. Wala namang naiulat na mga Pinoy na nasugatan sa pangyayari. Kaugnay yan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Poldo Azucena. Actual natin nakuhanan kung paano nila pinasok yung isang mga shop, no? Tapos sinira nila yung fence, lahat ng mga shop. So nilot nila lahat ng mga laman ng mga shop. So maraming shop kasi doon, maraming grocery doon sa tabi ng office namin. Merong malaking grocery. At yan ang tinig ni Poldo Azucena, ang Bombo International News Correspondent mula sa Papua New Guinea. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Naga, Bombo Kiera Liadop, para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bago ho itong ating Orasyo Imperata, nais ho namin kayong imbitahan na maliban ho sa Bombo News Center, abay maaari po ninyong matunghayan ang aming 31 fully digitalized AM at FM stations sa buong bansa. At para ho sa karagdagang mga balita at detalye at mahalagang impormasyon, tumutok ho sa kanilang mga social media live. Para ho sa mga Cebuano, nariyan ho ang Bombo Radio Davao, ang Bombo Radio Cagayan de Oro, ang Bombo Radio Butuan,
at ang Bombo Radio General Santos. At para naman ho sa mga Ilonggo, nariyan rin ho ang ating istasyon na Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo at ka-Star Nation, bago tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata for Deliverance from Calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ho ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 2 minutos na nakaligan sa takna nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray Sound 2 sa Gyapon. Kapuri mo Bombo Chama Blanco Hover. Balikan ta ang balita ni Bombo Jomar Villa. Ini ang pagpabumbuman no, sa pila ka mga opisyal na kay do sa appointment kuno ni Kap. Do may ara sang ginapaboran diri ang punong barangay. Sa Barangay Gloria diri sa May City proper area. Ibalo na to ang plastada sin Ibanwa. Check ta ang report. Kaupo naman sa kay Bombo Jomar Villa. Jom, sa report, please come in. Pabumbo sa mga barangay kagawad sa Barangay Gloria City proper ang ilang sining punong barangay pangod sa do kasubong punong nga may ara no sa ginapaboran. To give a background sa Bombo Cham no sa aton sa mga tagpalamati ang nagapungko subong diri nga punong barangay amo ni si punong barangay elect Rachel Rosales no newly elected din siya tapos retain siya ni no o kon pabilin siya ang ila si treasurer nga si Wendolyn Kalusay maliway siya nag-appoint siyang bago sa gini siya ang nagpungko bilang punong barangay so nagpadayon si treasurer Kalusay ang nagpungko bilang treasurer sa ila si barangay. So ang ginareklamo diri sa majority karon sa mga kagawad sa may nasambit ya karon nga lugar amo ang ining pag-appoint sa gyapon o kung pag-retain sa gyapon sa ila sining treasurera. Ako na sa treasurer sa manasambit ya karon nga barangay kay ang majority diri sa mga barangay kagawad ang luyag kun tani kuno no nga islan asang iban ang ining ila sining existing karon nga treasurer sa ila sining barangay. So no balang rason no nga ti luyag nila nga islan ang ila si di karon nga treasurera. At sali naka-interview kita diri sa isa man sa kagawad no nga nagapungko sa nasambit ka karon nga barangay diri Bombo Cham. Sali limanos la no. Limanos la nagpalapit diri agod nga magpalapot sa concern. So ang ila si diri nga ginabasihan amo ang una ginapayag may ara kuno negligence of duty no wala kuno gina-perform sa treasurera ang iya si nga kadungdanan pirang treasurer no sa benasambit yang barangay Bombo Cham kag ang ikaduha mo ning basihan nila nga may report sila nga nabaton
nga wala kuno sa monthly report no nga na-forward dito sa may bahin sa accounting office sa Iloilo City Hall ngati ang katungdanan sa kabilang tresurera ngati dapat may monthly report kini sa no gina-forward dito sa City Hall kung anong nagakatabo no sa barangay abi no likely kung may mga project dira nga gin-implement karon kag kung ano pag mga ongoing dira nga ginaplano man sa nga barangay kay may araman sila ginatawag diri karon nga kapag sinapol drabi no sa mga council sa ila siniya nga barangay may report man gid kita dream na batod man nga isa man to singgawa nagreklamo man daw ay kuno na namian sa ila si ding treasurer daw ay kuno nga mag istorya no sa ila kag sa iban to nga nagapalapit do kasuplada kuno amo na ang ginareklamo diri karon sa mga kagawad so ginpalabot nila ni sa punong barangay kay Rachel Rosales pero suno sa mga kagawad diri do kasubong kuno nga duay kuno ginapabatian no ni kapitan ang ila sini nga panawagan nga islan ang ila sini nga barangay treasurer adra sa lugar way man kuno sang may ginatugpo diri nga treasurera ang mga kagawad nga nagreklamo ang ila lang ya ati ma-appoint sang bag-o tikon pilian da karon tiya mo nang ano nila no butang nila dira ka bilang treasurer kag lang taon Manila ag capability bla amo nang isa dira sa ginabasihan diri karon sa nga sining mga kagawad nga nagpalapot sang reklamo antes ta pabati ang sabat diri sang punong barangay ari blanay pabati ta ag tagreklamo isa man kagawad no sa hambit karon nga barangay sa papakigungutan diri sang Bombo Radio. Una na abi natabo kay na new elected kami sa barangay. Gusto man tani namon nga ibag-uhon ang sitwasyon sa amon nga barangay. Ang una-una nga da nga amon bag-uhon amo ang amon nga appointed, kundi amon ang treasurera. So sa amon nga tawag ni sa amon nga majority sa council, nagakasugot kami nga nagambal kami nga hindi lang kami magi-appoint, re-appoint kay sa amon nga treasurera kay tungod may mga kapaltahan siya nga ginubra sa amon ka barangayan. So dapat namon na tinloon kung ano man to ang naumpisahan nila alinsang una kay tungod bag-o kami gusto namon bag-o man ang maubra namon sa bago nga elected. Ano nga mga kapaltahan na nakita nyo sa treasurer yung subong din? Una-una namon nakita siguro ang iya nga mga negligence of duty kaysa to sa suno man sa amon nga ginapamangkutan mga sa tanan man nga office ang gobyerno nga naghambal nga lalo na gid sa accounting nga may mga negligence wala si treasurer namon na tawag ni wala siya naga-comply sang iyang performance sa city sa barangay treasurer. So dapat sa umpisa pa lang wala yan naging palabot nga matabo ang amo ni bilang nga sitwasyon nga kami ang newly elected nga makakita sang iya nga ginaubra. Nga parehas na mga transmittal report, ang monthly report dapat naka-record na sa accounting kag sa mga dapat nga compliance niya. So ano ay na record gali na sa ano? So sa nahibaluan to namon wala sang una-una gito namon nga kadto sang nakapungko na kami so ginpamangkot na namon ng city accounting kung ano ang mga non-compliance ni treasurer. Kay may nakita kami may ginpadala diri ang letter ang treasurer regarding sa mga non-compliance ni barangay treasurer. So hambal ni accounting nga ipa-comply kay treasurer ang iya nga mga tawag ni mga reporting. Muna. So do amo na nakita nyo nga rason nga islan sang bag-o. Oo. Kay kumbaga do wala siya naga-perform sang iya nga mga duty sa barangay treasurer. So kung islan sang bag-o may i-appoint kamong bag-o or kami gapagasugot man kami sa amon hatag man namon nga pabor kay syempre kay barangay captain namon kay tungod siya ang siya lang gid ang person nga maka-elect so approve na lang namon kung in case gid man nga maisla ng amon ma-appoint ang bag-o nga treasurer.
So why man kamo abi do personal nga ano abi basi may personal nga kalain kamo kay treasurer bla ka ano why man? Siguro hindi man na guro as a public servant, siguro hindi ta man na guro ipaabot na kita kay katagsa kita sa aton may ara man kita nga kalain nga buot, pero as a public servant siguro kilanlan gid naton ipanindugan kung ano ang maayo. Joms. So mo to ang kabahin diri karon no sa atagreklamo. Actually sa nabili ni nga apat diri ka mga kagawad, bumbutsam si man ang ila sa nga punto ngati amo na nga may ara kuno dapat nga i-list na karon nga bag-ong kagawad no. Sa ila sa nga barangay. Actually gin ano nila ni no, gin botohan nila ni sa 8 ka mga barangay council upo diri ang SK chairman. So 5 diri aga kapabor nga ti amo na i-stand abi no ang ila si di nga treasurera asa ba sambit ka barangay. Kasan so, sila nag binutuhay? After sang pag pungko mismo sa kapitana sa nasambit sa karon nga barangay kay tidra na sa ma-appoint mo. Hindi kiti ang pagsulundan diri sa dig sa local government code. Ang ma-appoint sang barangay treasurer amo ang punong barangay with the concurrence of the majority of all the sangguniang barangay members. Now, sa pag-retain pa lang ni Kap sa kay barangay treasurer, kag kung hindi nila gusto, tani dito pa lang nagpamalabag na sila Bombo Jomar. Hindi na hambal ni kagawad una mo nga interview, hambalya, why man sila nagbalabag? Ginaprubahan man gani nila nga i-appoint si barangay treasurer. O galing naman, subong, nakita nila nga damo sang mambal naton abi kapaltahan si barangay treasurer. Kagusto sini nila nga islan. So paano sila nakalabot sa punto nga nagbinutuhay sila nga islan ang barangay treasurer, Joms? Actually, nag-sapol gid sila tanan, pati kapitan, ara man ang presensya, ang ila sila nga council sa barangay, ara man, walo ni sila tanan mo, sabay barangay diri Bobosam. Kasi abo na nga doon nag-decide sila nga iles ang bago. Pero galing, wa isang presensya dito sa wa ito sang presensya, kung kasubo kasi yung DLG, kaduli hila ng kanto ng barangay nga ma-settle bla nga ma-desairan ang ilang sila nga reklamo. So mo nga duway matapos-tapos bumbutam kung ano giban ba lang desisyon kung islan o kung pabilin ang ilang sila nga barangay treasurer sila sila nga barangay kay nagkanto man to ang DLG pero ginatulod man kunok DLG sa kapitan ang desisyon sige hapon. Apisar kasi amo na nga may mga kagawa diri ang nagapamalabag dira sa ila nga lugar. With that information, ginlapot taman diri si Puno Barangay Rachel Rosales no sa nasambit sa karon nga lugar. Kay ang natungdan diri no nga barangay treasurer diri Bombotsam hindi lang sa kuno magsabat dugin tulod lang kay Kap kuno ang reaction abi ni Kap regarding sa sining natabo. Ang barangay treasurer amo galing ni si Wendolyn Kalusay adra sa sambit ng barangay. Disono kay punong barangay Rachel Rosales diri karon Bombotsam. So why man sa kuno may nakita nga ado anomalya abi ngati amo nang rason dira karon nga ma-appoint sila sa bag-o nga barangay treasurer adra sa ila sa diya nga barangay kay pag apadlaga ni Kakway pakuno sa gani kapungko bilang kapitan ara na ang presensya dira karon o kung nagapungko na bilang treasurera sa ila si nga barangay ining si Kalusay. So no kay Puno Barangay Rosales ilay gyapon sa DILG ka masunod kasi amo na ang kapitan ang may power dira nga mag-appoint kung sino ang luyag nga mapungko bilang treasurera no dira sa ila si diya nga barangay pero tino naga-conflict lang gani diri nga di dapat maugyon gid ni ang majority karon sa mga barangay kagawad adra sa ila sini nga
barangay kag ginatag man sa natungdan way man sa kuno may napaboran sa pagpili karon sa bilang treasurer kay suno sa iya way man sa kuno rason nga pa-islan na karon sa bag-o ang ila si diya nga treasurera ada sa barangay Bumbudsam. Ari plus ipuno barangay Rosales sang mapakigangutan dire sang Bomboradio. Ang mahambal ko lang sir kay ang sa lahi sang DILG powers ng kapitan ang ma-appoint sang treasurer. Amulan ang mahambal ko kagapin pa ang treasurer ko qualified man niya sir. Hindi ko man siling parinti ko kag kung ano da ang ginahambal nila sa treasurer ko. So ang reklamo tok makgawad mo nga ang isa to sa ginabasihan nila nga dapat kuno islan kay bisan kuno wala sa mga minutes ning ginapagkuha sige gyapon kuno ang sweldo duay bala sa basihan anong mambal sila? Ang mambal ko lang ang treasurer ang ginareklamo nila kung wala nila ginapamangkot ang sa side sang secretary ko kay dapat ang sa mga minutes na sa secretary ko na siya sir. So dala maano da Dira na dabasihan ang minutes ng secretary before siya maghikot sang mga papeles. Mga liquidation duay kuno ka comply pagid ni halin to sa City Hall to? So far sir, gina-follow up na sa akong treasurer. So sa subong okay na ang iya mga papeles ang ginareklamo sa akon mga kagawad. Pero gina-consider mo manikap nga basi kung may ara ikaw bing luyag nga ibulos sa treasurer or wala ko plano nga isla ng treasurer ko sir. Amo lang na. Kagapin pa qualified. Jobs? May punto man si kapitan. May punto man si kapitan nga ang plastarya sa minute secretary na hindi kay treasurer. Base ko may lain pangid nga nakita dira kag may iban pangid nga rason kay kon ang negligence of duty ti kun sikap pa nakapara naman kuno sang treasurera subong. Ti ano pangid ang plastada, ano pangid na reklamo sa mga barangay kagawad? Ang isa to ka kagawad nagareklamo nga hindi kuno mayo iya sidig PR no kun ini nga pag approach plus baka palapit ko sa iya do sa plada ko no amang isa to sa ila sila mga pang mention man ngati amo nang basihan Manila nga dapat ko na islan sang bag-o dra subong Bumbudsam hindi man personal relations or PR ang ginaobrahan sang treasurera nga bisan ginit uloy dapat mag-yuhom siya Bumujomar. Amo nang sa direktor sa mga ginapag-mention diri man Bumbudsam regarding karon sa amo niya nga concern. O galing kasuwa na lang nila file sila sang complaint sa office ng DILG or Office of the Ombudsman para nga malapot nila kung nung ila sila nga kagustuhan kag kung luyag nila nga isla ng treasurer. Di ba? Amo na gani try ta bidi pa-coordinate naman dire karon sa City DLG kung ano na gid man ang final decision. Kung ba nati ma-reappoint sila bag-o da karon dire barangay treasurer. Adra sila si diya ka barangay kaya kadto bang kuno to City DILG pero daw pa man gid sang klaro kung bala anong parindogan dira karon nga mailis ang bag-o kung pabilin ang amo sila karon nga plasada adra karon sila sa diya ka barangay Bumbudsam. All right, lamay man akon Joms, kumusta na subong mga mayor tanga dalanon, sirado na? Yes. Actually sirado na no ang pila diri ka mga area sa syudad sa Iloilo. Una kita diri sa mga area sa Freedom Grandstand, Bumbudsam. Ang diri sa Tubang mismo sa Grandstand, sirado na. Ang ining area, gibutakan ng diri sa Baral, agod nga hindi sila makagi. Ang masalagkan halin to, abis may paraula nga diri magli sa may Freedom, pwede sila kagi diri sa likod, no? Vaya diri sa may area sa City Hall, lapos na diri sa may area sa Rizal. Ay ang dalan di pasa sirado na ni no dire karo magi ning mga ma-perform la sa opening salvo sa aton sila mga kabombo. So halin dire sa may Freedom Grandstand amo ning area ako na judging area number 1
ang judging area number 2 diri sa may area sa provincial capital. Akon maobserbahan naton ang dalan pasulod diri sa capital sirado na. Kung diri ka din abis may lapos, tabo ka dis Taytay, hindi ka kalapos sa capital. So maliko ka pa to, lapos sa may Lapas Market, diretso diri sa may Libitasan, lapos diri sa may Taytay, diri lapos na diri sa may Giraluna, pakadto diri sa may city proper, no? Medyo malawig-lawig ni ang rota sa mga jeep. Diri ka Bobotsam. Same man diri sa may judging area, number diri bla sa may area karon sang sang Ledesma Quezon, no? Diri ang gin close man diri ang palibot. Usually ang mga jeep diri nga nagagi mga baluarte, no, kalumpang, so hindi sila kaagi. Diri Bobotsam kay drip lang sa tubang di kadako ka mall. Diri sa may Ledesma Street, sirado na ni, no, tikon halin ang jeep abi diri sa area sang diri sa Lagari route, diri sa may Parula o diri sa may sa may Dalan Rizal. So diri na sila magi sa may sa may area diri karon sang Smart kag area diri karon sa pakadto di Blas Super. So dire na sila magi, no, maglihid dito kag pakadto na dito sa bay Molo area. Same man dire sa may area karon sa Mabini, Delgado, no, amo nang isa ka judging area dira. Ang gin plastarte ang palibot sini gin sarduhan naman. Pero sa gihapon pwede ka agi ang mga salakyan nga ginagiyahan man dire sang pinaka mga traffic enforcer. Sang damlag lang naka-istorya kita dire, no, sa isa ka traffic enforcer. Grabe maglila sining nagyan ni Bobotsam kay may mga motorista gali dire, no, ang iban pa ni mga driver pa sa mga salakyan, ang iba nagapamilit gid, no, gamayan na kuno sila magseptanay dire karon ka isa dire ka traffic enforcer dire sa may dalan na Ledesma tingin patag man dire ngati sila ya nagasunod malang, no, kun anong mando sa may babaw dire ka Bobotsam kay ginbutangan na nila di kalubin nga di na makaagi. So amo nati sa mga traffic enforcer amo nang ginahimo nila di nga mag pakumbaba lang, no, ang ini mga traffic enforcer dire at least nga patagayon dire karon sa mahinay nga pamaagi nga hambalan, no, ang ining mga motorista regarding karon sa temporary road closure nga gipatuman dire sa may area sa city proper. Ang mga tao dire Bobotsam pakita nato nagalakat na lang, no, kasi ang sa may Lapas to ginsarduhan na to hindi nakasulod ang mga salakyan hindi nakasulod. Ang mga salakyan hindi nakasulod. Ang mga salakyan, ang tao ti amo nagalakat na sila. Ang kinatigulang to ba kululuoy damo pag mga binagtong niya tilakton niya pasunhan to kay dito pang jeep ho. Dire Bobotsam sa Black Balos nanay nga may opening salvo bla mo to nag abrakintol tong tigulang sa sini nga dala. Ang kontra lang dito amo nag tulutulit, no, ang palibot aduga gumgoom naman gani kung naton siya ning obserbaran adiri sa may palibot sa syudad sang Iloilo. Teng iban dalagi ka payong, no, basi masakit na kag pagabot ka dinagyang basi ga pahuway pas la sulod balay. Bobotsam, so amo nang gabay kita rin nga panumdom sa mga pumuluyo diri karon sa syudad sang Iloilo. Live diri now sa may downtown area. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Jomar Villa. So muna sarado na mga mayor nga dalanon naton diri sa syudad sa Iloilo bangod man sa patigayunon sini nga opening salvo may kantanan sa dinagyang 2024 Ati Tribes Competition. Di sa mga kabombo naton kalabanan sa aton sini makauturan karon ang nagalakat na lang iya para nga hindi na magdugang pa sa pagpugok sa dalagan sa trapiko. 25 minutos na nakaligad sa takna nga launa pagbalik nato na banwa dugang mga balita kag impormasyon. Senro kag GSO ginapreparahan ang pagdaguso sang tawo para sa opening salvo. Mga magahaboy sang basura kag mangihi sa mga pampublikong lugar. Dakpon! Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdum. Oras na!
The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for January 7 to 13, 2024. Ang Technocrats Band is set to delight you with their super selection of songs ng karabanan halin sa past millennium sa Concert at the Plaza. All yours humalin alas 6 ng gabi sa January 13, Saturday. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Enero 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga paggahiwaton sa Latolda las 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kaisog kag kabakod agud pangatubango ng mga pagtilaw sang tuig 2024. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience sa ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired. Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DUFM Bombo Radyo Iloilo. Ang City Environment and Natural Resources Office kag General Services Office amo ni ang in charge sa pagpasiguro nga tagsa ka may aktibidades diri iya sa syudad sang Iloilo mangin malimpyo afterwards. Pero sa mga nagliligad sini nga mga event ginpakita man sang mga katapos sang sentro kag GSO nga ti sa gihapon, why sila nagakataka. Bisan mahigko ang ila sining tinutuyo nga malimpyuhan para nga sa pagbugtaw sang tagsa ka mga pumuluyo diri sa syudad, malimpyo na ang mga dalanon naton. Ang ehemplo sini amo ang sitwasyon sa syudad sang Iloilo sang Enero 1 sang aga. No? Sa aton sino makabombo ay kasama makita nga higko kung may ara man ti siguro mga ginbalikan pa or balalikan pa sang sentro kag GSO. Pero sa bahin karon sang opening salvo ginalauman nga mga dagsa pagid ang mga pumuluyo diri iya sa sentro sang syudad. That is why nga ti nagdeploy man sang tawo ang sentro GSO kag ila sini nga pagdakpon ang mga wala sang patugsiling nga nagahaboy sang basura kag nagapangihi sa pampubliko sini nga lugar. Si Momo Angel Tan may follow-up report. Jel, sa report please come in. Bombot Sam din preparahan gid sang City Environment and Natural Resources Office ining opening salvo man para sa nagyang 2024. Sa interview diri sa Bombo Radio, si Engineer Neil Ravena, Department Head sa nasambit nga talatapan, iyaging pahayag nga aside bisag sa sentro koupod man diri ang mga offices just like ang General Services Office kag ang iyaman sa Beautification Division para sa pagpreparar hindi lang abi sa mga basurahan Bombot Sam kundi pati man sang mga tanom diri sa may syudad sang Iloilo kag kabahin diri sa mga balantayan gid nila nga tipang kundakton gid nila diri ang mga persona, mga individual man abi nga magahaboy sang tagsa nila ka mga basura at the same time ang magapangihi pala Bombot Sam sa mga public places kay ti isa ina sa mga kabahin sa mga ginasaway o kunang anti-littering nga ni Bombot Sam. Kaga aside diri sa mga implementation ang waste bins kadugang kag mga portalets ilabi na diri sa may Freedom Grandstand sa mga kabombo naton. Kay Bombot Sam, the last time nga observation man sang opisina ni Engineer Neil Ravena kalabanan sa mga tanongged ang nagkalaguba bangod man abi sa naguso sang publiko. The reason why kinbutangan nila anay ini sa subong sang mga kudala para nga matapinan nga maguba sa mga kabombo naton. Pamatian ta bala Bombot Sam ang kabahin sang pagpahayag ni Engineer Neil Ravena sang aton na interview. Yes, no. Gin tanan ni no, gin preparahan sa gid ni. May mga series of meeting na kita sa sa tatlo ka opisina na under sa aton supervision kag management, no. Ang GSO solid waste, mga street sweepers naton, ang sentro sa apprehending team para sa anti-littering kag urinating in public places, kag ang beautification program naton nga nagapangudal na kita no para madipinsahan ang aton nga mga tanom. So ang aton nga mga areas of convergence no ginatutukan sa Nasubong
Nag-start na kita gani kada gabi, no? May mga tao na kita sa Freedom Grandstand para mag-secure kag mag-situate nga bayaan sang mga blocking nga malimpyo ang aton nga mga pasilidad, no? So ano na kita, no? Preparado na kita kag we will augment also sa mga logistical support kag manpower para nga hindi kita ma-overwhelm sini sa kadamuon sang nagalantaw, no, sang opening salvo kag at the same time sa naga-celebrate sa aton sang dinagyang festival naton. Engineer, it means bali sir, aside abi sa mga basurahan nga ginpahamtang sa mga nagkalain-lain na nga judging areas, manakop kita sir sang mga makabuy sang basura o kung like mangihi sa mga public places? Yes, nagapanakop kita, no, kag hindi lang ni puro panakop, no. May team kita nga nagaupod nga ang ila obra information education campaign. So isa ina sa aton gin-augment, at the same time may apprehending team kita nga nagalibot along Jembasa, Start and Ledesma Streets. Kag may flashing team kita, no. May gin-assign ako nga engineer ang iya siniobra lang tahon lang ang mga areas nga posible nga ginahian kag ginakatuan, no, sa mga tao para mag-urinate. So isa ina sa aton ginapalibot kag ginapaplashingan naton, no. So tatlo ina ka team separately, may mga designated na sila nga responsibilities para ma-ensure nga malimpyo kag hindi kita magpangsod sa palubuton nga dinagyang festival. May ginkodal kita, no, nagbutang kita mga bamboo barriers, no, sa aton nga mga islands. Kag may gina-rearrange kita nga mga tanom sa pots, no, so that hindi sila matamaan during the celebration. May ginatag man kita nga mga waste bin, no, may gideploy kita nga mga waste bin para i-augment, no, sa existing nga mga waste bin. Kag at the same time nag-provide kita portalets, no, may gimbutang kita nga portalets sa may Freedom Grandstand. Una nagbutang kita duwa, but nakita nato to kulang gid, no, so another 4 aton gibutang that is on top sang aton existing nga mga CRs dira sa Freedom Grandstand. Sir, the last time sir sa kasadyan sa Kambanwanan do nagkalago ba gitong tanom sang city sir? Yes, no, ang ato Morning Glory nakita ta nagkalautod gid, no, so hindi ta gid malikawan, no, nga may gid during the the performance hindi man kita ka sagay libot, no, but we will ensure nga gid kita very resilient yan yung tawag nila nga survive man kita sa sining festival nato. So unda sa tanan, no, nga pasalamat ko sa aton media partners ila binigid sa Bombo. Nagapangabay kita kag nagapilar sa aton nga mga kasimanwa nga Ilonggo. Naging provide man kita nga mga waste bin, tabay pa, no, nga mag-cooperate kita sa pag-dispose ang properly, no, sa aton mga basura. Kag at the same time may mga portalets man kita nga pabutang, so kabay pa nga ang mga naga-urinate sa public places, no, mamitigate naton. Kag kabay gid, no, nga mag-cooperar kag sa dissemination sang aton nga information sa atong pumuluyo, no. Nagapasalamat na kita sa inyo. So kabay pa nga mag-cooperar tanan nato nga pumuluyo diri sa siyudad sang Iloilo. Bomba Cham na batian sa mga kabombo naton diri ang kabasing sang pagpahayag ni Engineer Neil Ravena sang aton ma-interview. All right. Kaga Bomba Cham idugang talang diri nga sitwasyon man, no, sa bahin sang Freedom Grandstand subong nga mga tinion nga isa mga kabombo naton dapat gid nga siguro magdala anay sila Bomba Cham sang payong kag kalo kay ang taliphi dili bala ga ulan-ulan na kaga as of the moment mambal naton nga puno na ang babaw nga parte o kun ining mga benches nga pwede makapungko ang mga kabombo naton para maglantaw punuan na sa subong Bombo Cham kag ti ang hinagaw gid diri kay ang plastada
ang one entrance and one exit gid lamang. Pwede din sila makasulod sa may former abing area dira sa BFP Barabong Batcham, dira ang entrance kag ang exit diri na gid lamang sa piyak abing way, wala na sang entrance exit sa isa ka side, kundi tag isa-isa na gid lamang. And mambal naton diri sa mga kabombo naton nya tama man ka strikto ang pagbantay sang kapulisan when it comes sa safety purposes man abi sa mga kabombo naton. Sa umuy na Bombo Cham alas 3 sa hapon magasugod na ang opening salvo kag ti matamat na ang mga kabombo naton para malantaw man ang mga nagkalain-lain nga tribo para sa nagyang tribes competition, at the same time illumination nga maga-perform subong nga hapon. Pila nga ni ka tribo sa dinagyang ati tribe competition, Jel? I-recall ta Bombo Cham mga 7 gid man i-double check ko lang Bombo Cham ha. Tikon mag-pito sila sa illumination, pila? Mga 7 districts gina Bombo Cham ang sakwan mo. Sure ko da ang sakwan illumination 7 gina saya. All in all mga 14. So pila ka ano kalawig ang tagsa ka short performance nga ginhatag sa mga tribo para nga sa opening salvo kag para nga do patikim nila sa mga sa mga audience? Mga 3 to 5 minutes ini siya Bombo Cham nga nila, mga performances kung mga performance sila para sa ka mga tribo. And so far do ginalauman tagid diri nga mahapunan ni Bombo Cham kay hindi lang iniisa kag duko kung duha ka judging areas maga-perform ang mga tribo, kundi 4 ini ka mga judging areas. Kung hindi sila makadasok diri sa may Freedom Grandstand abi, pwede man sila sa gihapon makaplastar dito sa may Capitol area, sa may Quezon Ledesma, kung sa may Mabini Delgado, para nga dito sila maglantaw sa mga kabombo naton. Hindi lang sila nga mahapunan, do magabihan gini kay as per information naton 3 PM masugod mo. So alang-alang man mag-perform ang mga performer sa illumination nga alas 4 pa lang sang hapon, hindi na makita na suga ang ron nila. So most definitely sa aton sila mga kabombo magabihan gid kita subong Bombo Angel. Expectar na Bombo Cham nga aside abi sa mga performances nila nga sirado abi ang mga dalan, kundi pati man ang magutok nga trapiko sa ibang areas ng Iloilo City, since kadra man lang pwede makaagi pakadtubalik ang mga salakyan sa mga kabombo naton. All right. Live diri sa bahin sa Iloilo Freedom Grandstand, ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted regional network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kita Bombo Angel Tan. Amo na yang impormasyon naton, last 3 pa sugod, no? Sa aton sila makabombo kay ti upod sa opening salvo ang mga contestant man sa illumination. Hindi man na pwede nga ma-perform iyang mga contestant sa illumination nga wala sang suga, engineer, no? Sa aton sila matagpalamati or masalag pa karon hindi na ma-pressure ang ila sini iyang costume. Kag nagapati kita nga bisan opening salvo, bisan patikim lang, no? Mambal naton magarbo ang production sini karon. Sa aton sini nga mga kabombo kay ti amo na iya ang plastada sang opening salvo diri sa Dinagyang 2024. Tagsa iya katuig naga-level up. Sa aton sini nga mga taga palamati. So ekspektaron naton karon ang mga manami sini nga performance kag pagpatilaw na sa aton kung ano pagid, no? Ang sarang naton nga masaksihan, ma-witness sa Dinagyang 2024 Ati Tribes Competition sa aton sini nga mga kabombo. 43 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Check ta naman report ni Bombo Sol Binyas. Angkon sa nagkalailain man sini iyang pagpakamalaot. At the same time, sa aton sini mga kabombo, ang iban sini daw natingala. Kag wala gid iya sang may namasgaan, may kantanan karon sa ginapalibot nga papel. Kag as per allegations, may papel nga ginapalibot, pasulat na imo sini nga pangalan, papirmahon ka, gaan ka 100 pesos.
Kag ini nga papel nagaunod sa pagpabor nimo sa charter change. Sa aton sini karon niya matag palamati. May pipila diri sa mga kabumbo naton nga nagpalabot sang reklamo kay kalabanan kuno ang mga may edad na among una sini nga nabiktima. Kay lain man ang ginagamit kuno iya nga rason, ginagamit iya sang COMELEC, iya sang amo sini nga government, so on and so forth. Kag lakip na diri ang na-recover nga 1.360 million pesos kabalor sa illegal nga droga sa ginkasa nga bypass operation sa may Bakaw, former construction worker ang nakuhaan. Sol, sa mga report, please come in. Yes, Bombudsam, inigard siya sa allegation na tinagalaktan ni Balang nga papel nga ginapapirma-pirmahan sa mga pumuluyo na si kuno amo ni ang kumbaga kabaylo iya o kung pag-ano nila affirm nila sa ginatawag na charter change, wala gid thing o kung mihay kag mihoy ang pila diri ka mga pumuluyo sa barangay obrero na hanungod bala sa amo na gani allegedly papel nga ginapapirma-pirmahan kabaylo sa ilang nga perma para isuportahan ining saksa kung charter change nga bayluan iyang Philippine Constitution. Isa gani sa nakamangkutan ta sa ginalang no ang isa ka street sweeper na si Dante Bernadas na si mga tatlo na iya katuig nga nagapermi sa among barangay pero sa iya wala gid ini sang may bati-bati nga may abo ni balang nagakalatabo sa ila Bombudsam at the same time susunod sa iya may mga papel man gid ini siya nga nabaton pero amo na lately ang hanahangod iya ini sa mga advertisement o kung amo na patalastas iya ang mga nagaduhol iya sa iya among mga bulig no pero wala ini kasing ihibalo nga may napirmahan o kung natandaan siya nga may ginpirmahan siya kaangot iya sa ginatawag na satsa o kung si ano man nga papel nga ginpapirmahan sa iya or napirmahan. Kag ati sa isa man diri ka na pamangkutan naton kalabanan no according man kay Wilfredo Paratsa nga isa man ka pumuluyo o kung residente sa barangay obrero for 30 years sa iya diri ginpahayag Bombudsam wala sang huring-huring ini siya nga nabatian na hanungod iya or especially ang first hand experience na hanungod sa ginpirmahan o kung amo na balaog sa kapapel na may kabaydo ka 100 pesos para lang sa pirma sini para suportahan ang ginatawag sini nga satsa. Pero may mga nabatian ini siya nga may mga amugit man nga nagkakalatabo sa aso no base sa radto pero base sa iban kuno nga mga lugar Bombudsam kung sa iban sa especially sa mga uma-uma kay suno sa iya ang nabalaw ang gen class paryaman diri ang sitwasyon subong sang or estado sa mga pumuluyo nga sa tungod bala sa posible kapigaduhon diri Bombudsam mabaton lang man gid sini mabaton ini sila kasi perma naman lang gid nga wala ginalantaw o kung ginabasa kung ano ang posible ginatanyag sini sa ila kag suno pa kay Sir Paratsa nga posible isa lang man ini ka pagpatalang o kung fake news sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Sir Wilfredo Paratsa. Hindi ko na yan sa may naibaloan. Pamati-bati mala na sa mga kwan, sa radyo kag sa mga ano. I don't know kung fake na siya. Pero lagid na diri sa mga uring-uring pa. Ang about sa ano, sir? Sa ginang papel lang na papirmahan nila ang kambyo nila ang kwan, institusyon. Oo, tapos pirmahan. Pirmahan para lang tagaan kwarta, kung ano pa da ang mga butanga, kinanglan, para madala nila ang mga kwan bala ang tao. Bilo ka tao, gutom mo. So, kung ano mo na i-offer mo yan, parang kunan lang na nila yan. Hindi na yan pwede yung ano. Pero by parser, wala kagidyat may na ano? Why gid so far. Mas kandiri gani, why pagid kuya sa may nabatian diya. Bisan ang barangay treasurer sa Sambit barangay diri Bombudsam, wala man siya may na-experience sa kung amo na bati-bati man sa gina-aligar si nagalakta nga papel kaga si ginapapirmahan kay kuno sa iya lately lang man nakalibot ini sila sa ilang mga barangay dito sa mga pumuluyo para iya mag-gather sa mga information in regard sa mga data nga kinahanglan nila Bombudsam. Alright, barangay, baryo, obrero, Lapos. Yes, Bombudsam. Alright, sige, proceed. Sa dugang bala diri nga balita kay ti isang ginalang nagpatigayon iya sang drug bypass operation ining Iloilo City Police Station 5 ukon Mandoria Police Station kaugpag na diri ang City Drug Enforcement Unit sa diin masobra 1 ka milyon ka pesos nga balor sa ginaaligar illegal na droga ang nakumpiska diri sa isa ka lalaki sa may barangay Bakaw, Mandoria sa diin malapang area nga nadakpan diri Bombudsam ang malapit iya sa gina-construct bala nga bagong esplanade sa area kag ang nadakpan diri amo si alias Jim nagapang-idaron sa 50 ka
ang head o konhepe sa Mandurriao Police Station na ang nagpamuno man sa ginkandak na drug bypass operation, siya ginpahayag nga halin pa kuno sa una, yara na iya sa Barangay Anti-Drug Abuse Council o kung batak ining si alias Jim kasi na dalaman gani ini no sa watchlist ng City Drug Enforcement Unit. Suno pa o kung dugan ni Police Captain Campbell nga ti nag-aako man diri nga nagagamit kag nagadusurya sa illegal nga droga si alias Jim kag tigon buluban sa gani nga mga pulo na katuig ang involvement niya sa ginatawag nga illegal nga droga kag suno kay Police Val Campbell nga hasta subong ginahibalo kanila kung hindi man nagakuha ini sang supply ang nadakpan pero amo na ang iyang operation sini ang dira lang man sa ilang area nga ti nagakadto sa ilang balay kung ang kilala sini Balao nga makuha ang ginapakadto nilang sa balay niya kasi naglambot sa 1,360,000 pesos gid no ang exact nga standard drug price sa nakuha diri nga illegal nga droga nga ti may kabugaton nga 200 grams more or less 200 grams kag din kabugusan sang pulo diri ka plastic sachet kag duwa ka mga nut side nga ti dalagpuan nga illegal nga droga sa dugang bala nga pahayag aton kamatian si Police Captain Val Campbell. Badak listed ini listed watchlist man ni siya sa City Drug Enforcement Unit and aminado man siya nga for so long time naging user siya kag naging pusher. Bali, sir, diin ko na siya nagakuha kag diin ang iyang area of operation sila? Based lang sa ako niya pag-observe kag napamatinaan, wala siya sang specific kag wala siya sang may ginatuad kung sa diin ang iyang source. Pero aminado siya nga nagaduso kag nagagamit siya sang illegal nga droga. Bali, mga man kadugay, sir, ang inyong pagkabalo, sir, sa paggamit niya kag pagduso sang amo ni sir nga butang? Actually sa amon medyo lawig-lawig na kay when I arrive or I assume as officer in charge of Mandurriao Police Station, gakaabot na ini sa ako ni impormasyon na he is actively engaging in illegal drug trade. However, aminado siya na more or less 10 years na siya nga actively involved dira sa illegal nga buluhaton. Bali, ni sir siya? Ang newly identified ni siya or sir? Sa dili siya nga dugay na ini. Kung suliton ko, dugay na siya nga ga-involved. So, dugay na ini nga na-identify siya. And will in fact, watchlisted siya sa aton nga City Drug Enforcement and at the same time, batak listed man ini. Bali, ni sir? May record pa ni sa aside sa illegal? Sol? Yes, Bombosam na batian diri si Police Captain Val Campbell. All right. Ini si Bombo Marisol Diñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Sol Binya sa imo sini iyang follow-up report. May kantanan man sa Barrio Obrero dra sa Maylapos ining nagalagaw sini nga papel. Ang iban way pa kabalo kay way pa maabtan siguro pero may mga nakabaton na sang amo sini nga papel kag ang nakapirma gani sila siling tana mga senior citizen. No, sa aton sini nga mga kabumbo ang pagpirma mo kuno sini hatagan ka 100 pesos tapos ibalik mo ang papel yang natabo sina diri banwa nga nabtan sang daw medyo bataon kag ginhusisa kung ano nang ginapapirmahan kag dito na tukiban banwa why nilagin balik ang papel. That is why nga mo sinyo ang itsura sang nagalibot kuno ning papel nga ginapapirmahan in exchange sa 100 pesos. Katapusan nga balita with Bombo Hana Andasa, ang Mandurriao Police Station ginatutukan ang ginpagwa nga statement ni former Councilor Nava na angot sa hitabo dira sa may Diversion Road Mandurriao. Unsa diin linampusan ang nagamaneho sang salakyan sang Iloilo City District Engineering Office. Sa aton sini mga kabombo. Kung madumduman sa aton sini nga pagplastar diri banwa sining balita diri man kita sa nagsandig man kita sa Facebook post ni Kagawad Plaridel Nava kag naka-formulate sang another
theory or senaryo nga posible ginplanuhan ining nasambit nga pang-atake kay hindi lamang basta-basta nga road rage ini. Bombohana sa report, please come in. Ginatutukan sa Mandurriao Police Station ang ginpagwa nga statement ni former Councilor Nava na angot sa road rage sa Diversion Road Mandurriao, Iloilo City. Ini nga statement amo ang daw may ginatumod si former Councilor Nava nga opisyales sa nga Iloilo City District Engineering Office nga kung sa diin ang ginplano ang paglampos sa ila sang matiga nga bagay o kon baseball bat kag diri sa pahayag ni Police Captain Val Campbell iya ginpahayag nga ang may kaugalingon sila nga investigasyon kag lead sa ilang investigasyon regarding diri kung sino gid man bala ang wala pa ma-identify sa gihapon nga suspect ang nanglampos sang matiga nga bagay sa among mga government employees sa dalanon sang Diversion Road. Kag aton man na madumduman diri kahapon nga ginpagwa man diri ni Mayor Jerry Peñas nga maghatag sa 50,000 pesos nga reward sa kung sino man ang nakakita sa natabo sa road rage kag panglampos sa isa ka lalaki sa okon sa government employee nga Iloilo City District Engineering Office sa Diversion Road. Kag diri man nga ginadugang man ni Police Captain Campbell nga may ara sila sa investigasyon kag pangitaon gid nila kag padalman gid kung sino gid man ining suspect kag ano gid man iyang tinatuyo sa pagpanglampos sa among mga government employees. Yari bala kay pamatian naton ang pahayag ni Police Captain Val Campbell. Actually, ma'am, we respect the opinion and the statement of no less than our former city councilor. But however, we have our own version of investigation. Isa ini sa mga ginatutukan manamon sa amon nga pag case build up kag tanan-tanan wala kami naga-close sa amon nga door as mentioned ko before sa akon nga mga statement. This is not naga-circulate sa road rage but open kami sa tanan nga mga instances kag kung sino ang makahatag sang lead para nga ma-identify namon kag matagaan naton justisya ang ining biktima sa pagpanglampos na natabo diri sa may Diversion Road Iloilo. So sa pagkita mo sir sa Facebook post ni Councilor Nava, former Councilor Nava, somehow do naka-lead man sir daw kay may lead siya yang amo na kay migya tumod sa sir. Ano diri yung imo sir nga reaction sir? Suliton ko ma'am, isa ina sa mga ginbasihan namon para nga mag-conduct sang amon nga investigasyon. Wala namon ina ginakontra or kung sino man diri ang ano but ginarespeto namon ang tanan nga opinion. So suliton ko, we have our own direction of investigation. After nga nakakuha kami sa mga testimonya sa aton nga mga witnesses and possible makakuha kita sang maayong kuha sang dashcam or even mga eyewitnesses nga dito mismo nakakita sa sang insidente that night. Nabatian ang pahayag ni Police Captain Val Campbell ang hepe ng Mandurriao Police Station na Bombo Chong. All right. Ano kunong lead sini nila may gin-share si Captain Campbell? Ang daw sa subong Bombo Trump daw ginatutukan no kun nga diretsyo ginilang investigasyon diri sa naangot balang road rage gid ang natabo apang gina-consider man nila kag ginapadalman man ining mga Facebook post bala ni kay former Councilor Plaridel Nava kay ti daw may kaduda man ang mga Facebook post ni Plaridel Nava nakaangot nga daw may ginatumod gid man nga mga taho nga specific ng mga taho nga naangot dira sa may Iloilo City District Engineering Office sa Bombo Chong. Mayo pa si former Councilor Nava, may lead niya sa natabo ang pulisya sa Mandurriao road rage gyapon ila ginatutukan. May kaugalingon man sila kung ng investigasyon. Sige. Salamat gid Bombohan. Yes. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Hana Andasa. Biyernes subong, Sabado, Domingo, Lunes, balikan ta ni liwat ining nasambit sini nga issue. We will give time sa own investigation, own direction of investigation sa Mandurriao PNP.
Kay may mga naistorya naman sila kuno nga mga eyewitnesses, so on and so forth. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero hambal gani isang kilala ko, siling niya wala to ya dala baseball bat ang natumod na specifically baseball bat ang ginlampos. Why gin man dala sang baseball bat ang naglampos, ang nagamotor bala? Kay ti daw palaligban nga drive kay mo sang single nga motorsiklo madala ka baseball bat. Daw mo na abla. Why siya gadala baseball bat? Kinuha niya ang baseball bat sa isa ka salakyan. Mula nanay kuti kon why pa ni madangatan sa investigasyon sa Mandurriao PNP ti ara na ginatagan ta na kamusang klo. Kabay pa nga ti lantawon nyo man ina. 1 minuto na kaligad sa takna sining alas 2. Standby na sa kapon lamang program kapod sa kay Tita Regine. Si Bombot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for January 7 to 13, 2024. Ang Technocrats Band is set to delight you with their super selection of songs ng karabanan halin sa past millennium sa Concert at the Plaza. All yours humalin alas 6 ng gabi sa January 13, Saturday. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Enero 14, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagahiwaton sa Latolda, las 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kaisog gagabakod agud pangatubango ng mga pagtilaw sang tuig 2024. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman ni raffle kun huo ang imo sabat ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modos sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nga plano amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas ng skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon
ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang serebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Kauntas ang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo. Mag-food trip kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Mayong hapon sa tanan mga kabombo. Good afternoon, kids, sa inyo. Happy Friday! Mag-umgumang panahon dito sa syudad ng Iloilo, opening salvo subong sa ati-atihan. But we are hoping nga mag-better ang panahon kay ina naga-drizzle. Alright, dinagyang. Okay? Opening salvo sa ating dinagyang. Okay. 2024, this is Tina Regine. Welcome sa kahapon lamang program, mga kabombo. And today, padayon kita. Samtang kamudira, nagadagyang. Padayon kita diri. Nga mag-provide sa kalingawan para sa inyo. Sa saling palatuntunan kahapon lamang diri sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo, on the 12th of January 2024. Thank you, Gid, sa mga suki naton nga ara gidira, and also sa mga suki naton, sa mga friends naton. We're reaching out to all our friends abroad. Thank you, Gid, sa inyong pagpamati, sa inyong pag-watch, and most especially sa inyong pag-join. Diri sa kahapon lamang program, pinaagi sa pagpadala sa inyong mga istorya sa kabuhi, mga kasaysayan ninyo dira. And to those nga may very, very strong desire yung magpadala man sa ilang mga istorya, kag hindi makahibalo kung paano. Paki-email nyo na lang po ng inyong mga kasaysayan diri sa kahapon lamang program. I-email lang na sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you can write your stories and then ipadala ninyo sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I would like to welcome everyone now, and ari ng ating ambahanan para sa inyo, and this is from Edwin Di Makulangan from the Bombo Music Festival. Mahirap gumawa ng kanta. Good afternoon. Ng kanta, lalo na't marami akong problema. Paglito ang isip ko, hindi ako magtataka. Sadyang mahirap gumawa ng kanta. Mahirap gumawa ng kanta. Nalilimutan minsan ng tamang nota. Kahit ang titik nito'y angkop sa melodiya, di matapos kasi wala ka. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na maibalik pa ang ating kahapon? Kahirap gumawa ng kanta kung ang puso ko'y laging may kaba. Tibok at hanap-hanap ka tuwing na di mahal pa rin kita. Akala ko'y makakapiling ka sa habang panahon. Makakasama ka sa maraming taon. Ako'y iniwan mo. Bakit nagkaganon ang buhay ko? Gulong-gulo hanggang ngayon. Kahirap gumawa ng kanta. Buhat ng lumisan ka, at nang nakita ka pang may kasamang iba, nawala ng siglang tapusin ang kanta. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Magbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Sino na kaya ang aking inspirasyon? Oh,
So dapat ibalik na ang ating kahapon para maging easy na ang paghimo sang kanta. Pwede man, no, ma-apply sa pag-ubra sa inyo kasaysayan. Medyo may past. Let go of the past. Pwede man ibalik ang kahapon so that inspired para nga makahimo sa kasaysayan, makahimo sa istorya, and have the courage to share. There is a KLP. So, liyag na lang, i-email lang yung mga istorya once again sa bombo_Iloilo@bomboradio.info, or you can write out and send that sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. And it is now 14 minutes after 2 o'clock. This time, masugod na kita basa from someone nga suki naman diri sa kahapon lamang program. May depth kung mag-share sa iyang mga istorya, sa iyang mga experiences, kag may ginabilin gid sa aton always. Student mom of Lambunaw. Dear Tita Regine. Good afternoon to everybody there in Bombo Radio, but most especially sa imo Tita Regine. Hi and hello to all KLP contributors and listeners. Ari naman ako, si student mom, inspired to write a letter for all of you. Abisado sa akong nga very busy schedule, still I find time to sit down sa akong nga little table, the most comfortable place for me to sit down and write. Ang ini nga antique table is in a reality a throwaway piece of furniture I bought sa isa ka junk shop. Nga ginapanagiyahan sang isa sang mga ginikanan sa akong estudyante sa Aklan. Even some of its parts is already missing. I found it so cute. A real antique and beautiful center table. Gindala ko ini sa Lambunaw, so nag-transfer ako from Aklan. And Tita Regine, I am busy preparing my house. My younger sister Che, or Mrs. Mercedete Blanchat, will be coming to Manila. She is staying in France, but this time she is coming home for a vacation. She owns a condo unit in Makati, which is now for rent. Kag siya, she will be staying sa iyang close friend dito sa Manila. Although may ara kami sa amon kaugalingon nga balay sa Pandakan, Manila, pero ang iyang friend hindi giduyag nga magstay siya in any place but in her own condo unit. They have been friends for so long a time, and she considers Che's vacation as a chance para nga makaband sila sa isa kag isa. Actually, nakakadto na ini siya sa France once, kag nagstay gid siya dito sa balay ni Che. Amo na sila ka-close. Che is a very friendly person. Since nga nag-pass away na iyang husband, kina-consider niya gid ang iyang mga friends bilang iyang mga upod nga nagabulig sa iya in times of need, bringing her comfort and provide protection in difficult situations. That's why hindi gid ako nag-iisa. I always pray to God to help me form meaningful connections with others. Kagang pagsulat sa KLP is truly a good chance for me to connect to older people, knowing that somebody out there hears and understands your sorrows and heartaches makes my sadness less hurtful and bitter. In Ecclesiastes 4:9-10, the Bible says, "Two are better than one. If either of them falls down, one can help the other." Subong pa lang, Tita Regine, ginaplano na sang duha ko kabata, si Rose kag si Girl, kundi nanda maayo ipasyal si Tita Che nanda. Nakapaborakay naman nini. Siguro mapaaklan sila, agud bisitahon si Helena sa iyang school.
Nakapailo-ilo naman si Che. Sa gamay pa ang ako niyang kabataan. Tita Regine, buhi pa sadto ang husband nga si John. Kag nagbisita sila sa Amon, sa nag-stay pa kami sa Calino, sa sulod sa school campus, sadto ang amon nga cottage. School administrator sadto ang bana ko sa school. Ito kakatulgit sa tutulan ko. Excuse me ha. Okay, pwede ko anay ka drink water. Sige, dali lang gid. Salamat, I'm back. Okay. Saan siya gid ha? So, school administrator sadto ang bana ko sa school gani. Nalibot namon ng school campus kag nag-enjoy sanda mangulabo. Favorite gali ni John ang butong. Damo iya na consume kag very thankful sila kay ini ang gin-reserve or ang ini ang gin-serve sa ilang snacks. Enjoy man si Che sa ibos kag ripe mangoes. So natsimpuhan nga bago lang naka-harvest ng school sang paho o sa palibot sang campus. Tama ini katamis. Siyempre, Filipino costume, may pa-bring home pa, paho, ibos, kag butong. Tama ini kamahal ang bili sa France, siling ni Che. Maka-enjoy lang sila sa favorite foods nanda kung ara sila sa Philippines. Kay tanan ko no, tama kamahal sa ila. Written November 1, 2023. Tita Regine, mula ko matapos ang sulat ko nga ini, kag naabtan gid sang fiesta minatay. Wala ako kabisita sa puntod sang akon bana. Sa Forest Lake gid siya nalubong. Masako si girl kay nag-pass away man ng iyang father-in-law 5 days ago, kag siya ang naga-drive para sa iya mother kag sister-in-law agud maprokurar ang mga kinahanglanon nga papers para mapalubong ang iaugangan nga laki. Hindi man ako kakadto nga nag-iisahanon sa cemetery. Si Rose na lang siguro kag si Wing ang mabisita sa lulubngan ni Dad Nanda. Kundiin, dito man nalubong ang bana ni Rose. Ang mga apo ko nga sanday Bren kag Banoy, mga bata ni Rose, ang sure ako nga maduaw sa ila Papa Harlon kag Lolo Ernie. Kaina, aga kapag insugo si Dudes nga manguha sa mga flowers sa garden. Gin-arrange ko ini kag ibutang sa atubang sang picture sang akon nga husband. Karon sa 6 p.m., masindi ako sang candle as an offering. Kapira naman ako nga nagpray para sa mga kalag sang akon loved ones. Manan ko nga okay man sila sa luyo ni Lord. Manan ko kag sure ako nga He has received Christ as our Lord and Savior, and He has repented and walked with our Lord before He passed away. 2 Corinthians chapter 5, verse 17 states that anyone who belongs to Christ has become a new person. As God's beautiful new creations, we are free to leave the past behind. What had happened between me and my husband before in this broken world we lived in can be called a factory of sadness. There seemed to be an endless supply of heartaches and disappointments, whether from our choices with things beyond our control. Yet, sa gihapon, as follower of Christ, I have hope not only in the life to come, but for this very day. Si Jesus nagsiling, I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you will have troubles, but take heart. I have overcome the world. And through our tears, God will wipe every tear from our eyes. Revelation 21, verse 4. Our hope and peace are found
in Jesus. Tita Regine, sa paglagaw naton sa mga sementeryo, madamo kita mabasahan nga nasulat sa mga lapida sa mga namatay, ang iban makahalambot. Example of these post-obituary notices in billboards and concrete block walls are "Gone too soon," "Celebration of life," "I am dead," or "In transition points to life beyond the grave." When a close friend or when a close relative or friend dies, nagakasubo kita as May and Martha did para sa ilang utod ni si Lazarus. We miss the departed so much. Yang aton nga heart nagaka-break and we weep as Jesus wept at the passing of his friend. Tita Regine, it was at this sorrowful moment nga si Jesus made a delightful statement on life after death. I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live, even though they die. And whoever lives by believing in me will never die. John 11, verse 25. So based sa ining statement by our Lord, we give departed believers only a temporary farewell, for they will be with the Lord forever. Farewells are painful, but we can rest assured that they are in the Lord's safe hands. In transition suggests that we are only changing from one situation to another. Though life on earth ends for us, we will continue to live forever and better in the next life where Jesus is. Sanggin crucify si Jesus, the Lord's obituary could have read, "He is dead." But after 3 days, it would have been changed to front page news saying, "He is risen." Tita Regine, continue ko subong in ako ni ining ako nga letter, All Souls Day na. Tabo man. Tita Regine, i-continue ko subong ining ako nga letter, All Souls Day na. So, November 2 na. Another day is done. Kadasig lang sa mga inadlaw. Burubuhay, December naman, another season of celebration. So we know, no? November pa, iniinga nga letter. Dumduman ko sa una sa Barangay San Pedro kami sa Tuga-Estar sa Hireo Street. Kapitbahay namon si Bambo Chamhover. Ay, tuod. Gamay pa siya sadto. Si lolo niya ang barangay kapitan. Kagmiga ko ang asawa ni Cap, nga presidente sang amon nga Mothers Club. Nag-caroling kami sadto para nga mag-raise ang funds for the indigents. Tama kasadya ang grupo sa mga nanay. Gabi-gabi, nagadaigon kami, hasta past midnight. Dako-dako man ang raise namon nga funds, kagin gastos ini pag Christmas party para sa mga imol sa amon nga lugar. Ginbakal ini sa mga Christmas gifts kag food nga gin-serve sa ila. Nami, imo pamatsyag, Tita Regine, kung mabulikan mo, kag mapalipay, kahit papaano ang iban. Lain gid ang feeling of fulfillment nga mabatyagan mo. Anyway, this is the true spirit of Christmas, loving and giving and caring for others. Si Paul nagsiling, "Do nothing out of selfish ambition or vain conceit. Rather, in humility, value others above yourself, not looking at your own interests, but each of you to the interests of others." Truly, joy comes from putting another's needs ahead of our own. Kung kaisa, we need to reach out to others, buligan ni ibang mga tao, in order to find purpose sa kada adlaw. Tita Regine, nagabot si Rose kag ang miga niya. Nagkadto kami sa Namatyan, sa father-in-law ni girl, kay friend man siya sang mga ini. It's All Souls Day. Ganit medyo gamay ang mga tao nga nagaduaw. Masubo ang akon balae, si Mari Unding, sa pagtaliwan sang iya nga bana. Gani ang pagkadto namon, kag pagpakita sang pag-unong sa ila kalisod, nakabuhin-buhin sang ilang nga kasubo.
Paagi sa mga prayers ng ila relatives and friends, they will be quite relieved of sadness. Truly, the Lord gives comfort to those in mourning. Si Marie Onding have comforted friends before nga nag-undergo man the same situations she is facing now. Kag sa tunga sang iyang pagpangalisod, Marie Onding continues to lean on the one who is close to the brokenhearted. All grief is personal, and others grieve differently. But as always, the Lord is close to the brokenhearted. We find the comfort we need. He is near. Malapit lang siya. God shares in our sorrow. Sa kay Marie Onding, this is my simple prayer. Dear Heavenly Father, as we think about the sadness that comes from the death of a loved one, help us cling to you and trust your love and goodness. Thank you for being close to our broken hearts. This is all for now, Tita Regine. Until next mail, God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunao. I have a strong feeling, no? Ang ining nga letter was almost nalipatan na. But siguro na naukayan niya naman, and then she discovers nga, uy, wala gali ni siya na forward, wala gali ni na padala dito sa kay Tita Regine, because we have more recent stories coming from student mom talking about already Christmas and talking about sa kay Che nga naka-visit na sa iya dito na sa ilang house. Sa sininga story, nag-prepare pa lang sila, no, sa pag-abot sa iya utod nga si Che. Nevertheless, it's never too late for us to enjoy ang mga beautiful nga mga inspirations nga imong ginbilin diri sa amon about handling grief, about remembering our beloved departed, and about us, no, trying to move forward and continue with life with the hope in our heart nga sa gihapon we know nga gina-take care gid kita ni Lord, and we are always in good hands because ara gid siya nga naga-comfort, naga-protect sa aton at all times. Student Mom, thank you so much. I hope you're having a great time dira. And kabay, wala ka na sang may na miss out. Nga mga old letters mo pa, nga wala mo pa masend diri sa KLP. Thank you so much, Gid, and looking forward to more letters coming from you. 32 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik ang kahapon lamang program with Tita Regine. Pagkatapos lang, Gid, sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko, how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang alisok ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Ito nga next story, ari naman ang luyag i-share sa ato ni Inbi sang probinsya sang Iloilo. My dear Tita Regine. Hello my friends, all staff and members of Bombo Radio Philippines, especially sa imo tita. Sa akong nga mga fellow active listeners and lovers of KLP, a very pleasant afternoon to all of you. Kung aton istoryahan ang pagsulay sa pagtuo, duha ka bagay ang aton nakita sa aton isig katao. May mga tao nga himpit ang pagtuo sa Dios kag may dia nga nagapangduha-duha pa. Karon, aton pamatian ang pagbasa sang footprints in the sand kag pamalandungan. One night, a man had a dream. He dreamed he was walking along the beach with the Lord. Across the sky flashed scenes from his life. For each scene, he noticed 2 sets of footprints in the sand. One belonged to him, the other to the Lord. This really bothered him, and he questioned the Lord about it. Lord, you said that once I decided to follow you, you'd walk with me all the way. But I have noticed that during the most troublesome times in my life, there is only 1 set of footprints. I don't understand why when I needed you the most, you would leave me. The Lord replied, My precious, precious child, I love you, and I would never leave you. During your times of trial and suffering, when you see only 1 set of footprints, it was then that I carried you. When the last scene of his life flashed before him, he looked back at the footprints in the sand. He noticed that many times along the path of his life, there was only 1 set of footprints. He also noticed that it happened at the very lowest and saddest times in his life. Amo sadto ang klaro nga pagpaatag sang Dios sang pagpangduha-duha sang tawo. Nagaanggid-anggid man sang gin-share sang isa ka ginikanan sa among nga religious meeting. Alas 8 sa kagabihon, nagapanaw tana pauli sa ila balay nga nagaisahanon. Kay nag-overtime siya sa ila trabaho. Ginpatalang siya sa dalan. Makatatlo ka beses siya magbalik-balik kay hindi amo ang ginasubay na nga dalan pauli sa ila balay. Isa ka mansyon nga matahom nga nagakinasadya ang mga tao. Nag-obserba anay tana kag maghuna-huna kung kay sino nga mansyon kag damo mga sarakyan ang nagaparking sa dalan. Hasta nga nagbalik siya kay wagid tana it may nadumduman. Sa sobra niya kakapoy, nagpahuway-huway tana sa bawing nga kilid sang dalan nga hindi makita sa mga tawo nga nagaagi. Nagpakig-angot siya sa Ginoo
kag dayon na ginsukmaan. Ginoo, insagin pabayaan mo ako. Hambal mo palang ka mo ako. Nakapoy na ako kabalik-balik, pero waay mo gid ginpakita sa akon ang husto nga dalan diretso sa balay. Napisukan siya sang makadali kag nagdamgo, kag nagsabat ang Ginoo. Hindi ikaw magduha-duha sa imo pagtuo. Waay ko ikaw ginpabayaan. Ginpapahuway-huway ko lang ikaw, kay nagasunggod ka nga nagapanukma nga ginpabayaan ko ikaw. Permi ko ikaw ginaubayan sa imo panaw. Waay mo lang mabatsyagi, kag maintindihi ang gahom sang Espiritu Santo. Gani, ako na ikaw ginpukaw, kay dugay na ang pagpaabot sang imo pamilya sa inyo balay. Namurag-muragan siya nga nakamata. Dayo naging kuso ang duha na kamata. Kag nakita na nga mga 20 meters man lang ang distansya sang ilabalay sa lugar nga gintulugan na. Just imagine, tita, how the Lord tried the man to measure his faith. Nagpasalamat siya sa Ginoo, kag nagpangayo sang pasaylo. Ang tao mismo, do hindi man makatuo, nga dyan man lang ang ilabalay sa unahan, marapit sa iyagin pahuway-huwayan. Personal nga natabo di nga pagtilaw sa iya sang Ginoo. Nahadlok man siya magpa-adventurar sulod sa mansyon, kay base hindi na siya makagwa, kag base ipapatay siya dito. He further thought of that beautiful mansion, very attractive and inviting. Hambal na, siguro, ginsulay ako sang Ginoo. Ginlamat niya ang pananaw ko nga masulod ako dito. Kung sa bagay, madamo gid man nga pagtilaw, pagsulay kagabudlay ang aton maagihan kung kita nagakabuhi sini nga kalibutan. Hindi naton nga mga bagay maiwasan. Matingala lang kita sa mga nagkakatabo sa aton kag sa aton nga palibot. Ang tao nalipay nga nagpauli kag magsugilanon sa iya asawa parte sa natabo sa iya nga makatilingala. Ginasagad na paka-picture out ang katahom sang mansyon nga iya nakita. Hambal na pagid sa asawa niya nga hindi gid kita makatungkad sang gahom sang aton mahal nga makagagahom. Gani sa tanan nga mga kalalatan, aton gid siya sambiton kag mangayo sang iya pagtabang kay ara man lang siya sa aton kiliran. God is love, God is our refuge, and God is our Savior. Tita Regine, nadamdaman ko man kaniadto ang isa ka pagsulay sa akon nga nagabalik-balik sa akon paino-ino. Puwerte gid ang paghangyo sang parents ni Nap. Nga didto lang ko mag-overnight sa balay sang akon amiga nga co-teacher ko man. Tapos ang panyapon, ginpahanda sang estudyante ko nga valedictorian. Primero daw masugot ako sa pagrespeto sa mga tigulang. Pero nahadlok ako, ginkulbaan ako, puwerte ang kuba-kuba sang dughan ko. Dayon may nagtublok nga hutik sa huna-huna ko. Hindi ikaw magkahadlok, ari ako sa luyong mo. Kag hindi ikaw magpasugot, delikado. Ay ilam? Ano ayhan ang ako naabutan kung nagsugot ako? Balan mo tita, tuya sinap, tito sang akon valedictorian, kag pakaisa sang co-teacher ko. Nakagusto siya sa akon, pero ginbalibaran ko, kag waay ko ginhatagan chance. Amo nga nahadlok gid ako mag-overnight dito, kay basi luguson niya ako. Dako gid ang pasalamat ko kay Lord. Permi advance ang sign niya sa akon nga malikaw ako sa kadisgrasyahan. Kay permi man ako nga nagaampo nga hindi niya ako itugyan sa kalautan. Abi mo tita, nagakurog-kurog na ang tingog ko pag alibay nga makonvince ko lang sila. Once again, I heartily thank the good Lord nga nagdaog ako. Isa ini kalarawan. Hindi kasaler ang pagsulay kun hugot gid ang imo pagtuo. Let me park my pen somewhere here, tita.
I hope may nakutlo man nga leksyon ang akong classmate sa kahanginan. Long live KLP lovers, long live Tita Regine, long live Bombo Radio Philippines. Good day to all of us, good day to everyone, and may God bless us all. Sincerely yours, Indy of Iloilo Province. Well, NB, thank you so much, Gid. You never run out of beautiful stories nga may deft man kaangay ni student mom and kanami, Gid, no? Nga aton mabatyagan how deeply the Lord cares for us. And yes, about ang pagsulay, the temptation, we know that from the story sa Bible, si Lord gin-tempt man siya ni Satan. And what did he do? 40 days, dito siya nga nagapangamuyo dito sa may wilderness, gin-tempt dito siya, but never nga nag-fail siya nga magbuya sa iya nga pagpangamuyo. And so that's why, no, nga his angels took care of him. Of course, God took care of him, kag wala gid siya nagpadala-dala sa temptasyon ni Satan. Kani kita man, no, always let us cling to God. And always, let us pray that at all times, bantayan niya kita and would always be there para nga i-protect kita, ipapalayo kita sa mga temptasyon, sa mga sulay sa aton nga kabuhi. Again, Saliwat, thank you so much, kids, sa imo NB for this night's thing. Naging share mo sa amon sa sining hapon. 45 minutos makalipas ang alas 2, magapanabalik ang KLP pagkatapos lang sa pinaka-importante ang mga pahibalo. Yari ang masunod ng mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses, mag-set sang goal, umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang This from Lolo Abraham. Mayong hapon sa tanan nga mga members ng Bombo Radio Iloilo kag sa imo Inday. Nabulong pilas ko mga 9 p.m. Nagkadto kami ni tatay sa ipakaisa, mga 30 meters. Ginpanyapunan ako, 10:30 p.m. Balik kami ni tatay, upos na ang barangay. Marso 18 Sado, 1968, fiesta sa Balantang Haro. Gigatuan si tatay sa iya Iloy, naghambal, didto lang kamo sa balay, kay wala man tawo ang balay. Iloy lang ni tatay, kag duha ka apo nga babae ang naga-estar sa balay. In the Regine, bangod nga mahuloy-on si tatay, hambal niya, hindi lang ma, sa school lang kami anay matiner, temporary, kay malapit na mag-close ang elementary school.
Inday 3 times hambal sang iya iloy. Ti, kay naluoy ba si tatay sa amon? Kay pigado gid kami. Ti nagsugot si tatay. Sa laktod, nakapasar ako sa first year. Ang hambal ko 75 grade ko. And then 1969, panahon ni Nora Honor kag ni Terso Cruz III. Kag naglanding na ang Apollo 11 sa moon. Si Commander Neil Armstrong, first man on the moon. Inday Regine, sa laktod, second year ako irregular. Second year regular. At the same time, may classmate ako nga babae. Na-crush ako sa iya. Pauli kami, 4 kami nagalakat sa dalan. Nangabala ako sa classmate ko, siling ko. Na-crush bala ako sa aton classmate nga babae. Ginsugid ko ang iya pangalan. Ginsugid naman sa isa namon ka classmate. Hindi nagsabat ang ginsugiran. Agta man na to. So naman kota ko, anong agta, how? Tawa lang sila. Sa laktod, hindi ko pinansin yon. Joke. Basi, mailom lang siya. Sa distrito, matabok ako Domingo nga aga. Matabok man siya. May upod siya bata nga babae, 5 years old. Kagwapa sa iya. Ulat siya, basi bugnuhon, ano? Ako una tabok, Inday Regine. Sa third year, irregular ako. First day, nagtelipon ng mga estudyante. May pili-pili sinong official sa klase. May isa ka babae, classmate namon, mapapili man, na-crush ako sa iya. 2 times ko siya butuhon. Ay ko kabalo kung nagdaog to siya sa subject na General Science. 10 a.m., hambal ka classmate ko sa tupad ko, hambal niya Abraham. Sa tanan nato nga classmates, siya ang pinakagwapa, pinakamagayon. Gintudlo niya, hambal ko, palangga ko na siya, mayo wala nila mabatian. Inday Regine, tapos na ang klase, tuyo ko tani, mababay ako sa iya. Katahom sa iya. Pagsakay niya sa jeep, kadlawan niya lang ako. May amigo na siya. Classmate namon. Abi mo, 2 p.m. may test kami sa 1/4 paper, no? Lapis ang ginagamit sa pagsulat. Subject nga composition. Sa ako nagtupa iya papel. Sa una siya nga bangko, nagapungko. Nakabalikid siya. Natingala siya, mataas iya nga score. Kay ginaislan ko sang correct answer. Tunto kagida. Inday Regine, sa laktod, nag-graduate na sa high school ang crush ko. Ako back to school again. 4th year, irregular ako. Sa subject nga English, naghatag sentence ang amon gwapa nga maestra. Use the sentence of I went. So nagbayaw ang pinakabata namin nga classmate, 16 years old. Upod kami nagapungko sa ulihi. Nagtindog siya, kay naghambal. I went to Manila to see Nora Honor. Palakpakan siya sa amon maestra. Kag amon pila ka mga classmates. Nadula tuyo ko sa oras nga ato. March 1971, makadto ang tanan nga PMT cadets sa Tigbawan, sa Parara Beach, Mavibuak. Uso pa Vibuak sa ito, no? Abot kami mga 12 p.m., mambal ni Sir rest anay, kag magkaon. Ginukas kong sapatos ko inday, kay makadto ako sa amigo ko. Nagatalikod sila sa dagat, puwerta ang init sang balas, napaso ang tiil ko. Nagdalagan ako, tumbo-tumbo, para di matamaan. Inday sa Parara Beach kami nagtulog, madulom na. Tanaw ako sa dagat, may suga. Sakay sila sa baroto mga fishermen. 4 ka baroto. Pag-aaga nagdungka sila, nagpalapit ako, nagpangayo ako isa ka aloy. Gintagaan ako. Hamba ka classmate ko, hindi paghihaboy ang hasang, ibutang sa madulom sa higad, kay nagasiga ina. Hindala ako sa balay, wala man inday. Joke. Basi siya managsiling sadto nga agta ato. Second day, tapos pamahaw, lakat kami sa higad baybay. Naglakat-lakat kami, no? Nagpakadto sa Gimbal. So nakabalik ako sa Iloilo City, sa balay. Hambal katiyo ko, Abraham,
kilala mo si Dexam? Hambal ko, classmate ko na siya sa high school. Sa itong 1971, mabuot siya nga bata. Kaya baka tiyo ko, patay na siya. In the line of duty. Inday Regine, dumakapoy maglakat sa balas. Tanan kami sa highway naglakat. Sa higad nakatangla ako, may bunga na ang sergwela sa higad dalan. Sunod lang kami kay Sir sa right side. Hambal ni Sir, direk kita mapundo, kay daw gubat na. Ay, Inday, may lubid nga dala, saka sa mga 30 feet nga lubid. Pupuerte init sa oras nga ina, mga 3 p.m. Balik kami sa Parara Beach, lakat. Hasta lang kami sa Tigbawan Central Elementary School. Tulog kami sa Parara. Pagkaaga, balik Iloilo City. April, Vivwalk naman sa Haniway, Iloilo. 4th year irregular ako. May balay si Sir sa Haniway, sa Uma. Isa kagabi, sa iya balay kami nagtulog, sa idalom tanan kami. Kay kung sa ibabaw, basi maguba, kay kawayan. Dulom-dulom, kuha ako tubig, mga 15 meters ang layo sa balay. May nagahuni, hambal ko, basi paka. Pagkaaga, lakat kami tanan. Saka kami sa mataas nga bukid. Nagteleskopyo si Sir. Manol kami sa teleskopyo, doon nagainagaway lang. Naog kami sa bukid, kadto sa balay ni Sir, kag magluto. Pagkaaga, balik sa Iloilo. May nanging classmate ako nga babae. Ang iya apelyedo man sang ako ni Loy. Gwapa siya, chubby, kag mailom-ilom. Inday lapit siya sa pertahan ka room nagapungko. Ako nagapungko, lapit sa bintana, sa ulihi nga bangko. Kung naghahambal ang maestra, nagaduko ako. Nagaduko man siya, Inday. Abi mo, ang iyang bugos nga pangalan, hasta subong, masami ako nagatulok sa iya. Balaan ko ang iya bugos nga pangalan. Kagas sa subong, masami ako nagatulok sa iya. Siya amo man. Wagid ako makaistorya sa iya. Ang apelyido niya, middle name ko. Sa Manila, nagtabok ako sa dalan, nasugot ako classmate ko na sa 1971, naghambal, nga I went to Manila to see Nora Honor. Hambal niya, Abraham, pulis na ako. Ako yan, nagkadto ako sa hospital sa Santa Mesa, Manila. Na-admit sa hospital ang bayaw ko nga lalaki, bangod sa inom. Nagabusong pang utod ko nga babae. 1983 ato, ikaduha nila nga anak. Tapos sa lalaki, 1985, lalaki pa sa gihapon pagid, 3 ila anak. So nagayo man ang bayaw ko. Tubtob sa karon, sa awa ng mahal na Diyos. Sa lakto din day Agosto, I went to Manila, upod ko amigo ko, 13 silang mag-ululutod, siya ang panganay, 2 pensyon niya. Ginadala siya sa Amerika, sang utod niya, hindi niya luyag. So ako sa laktod, balik ako sa Iloilo City, nagapasaan ako uling, isa kasako in the Regine, nagpondo ako sa waiting shed sa hospital, may tawo nga nagbugno sa akon, upod kami sa Maria Makiling, Laguna Rizal, swimming pool. Kinagad niya ako mamiesta sa Rizal Province. Fiesta, way ko kabalo kung sa nga lugar, ti upod lang ako sa iya, kag sa iya amigo, nga naghagad mamiesta sa Ilabalay. Taga Iloilo Province sila. Indagin bugno ako, hambal niya, Abraham, kumusta ka? Nagkatuluyan ka mo ni Siling? Haba ko, wala. Binigo niya ako. Why daw ako pag-asa sa iya? Kay malapit na siyang ikasal sa Ila Province, sa Pangasinan. So, tubtubiri na lang anay Tita Regine. Madamo ganyang salamat from Lolo Abraham. Well, thank you so much, kid, sa imo, Lolo Abraham. Kabalo naman kita, no? Mga random thoughts niya. Ayang gina-share diri sa ato ni Lolo Abraham. Anything nga iya nga madumduman. But anyway, thank you, Gid, because I know may effort ikaw, nga ginputin dira. So, salamat, Gid, sa imo, Lolo Abraham. Sa inyo man dira nga mga istorya, nga pwede, Gid, nga ma-share diri sa KLP. Sa liwat, pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info.
or pwede mo isulat, then ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Tomorrow, after sa atong pag-interview sa kay Lee sang Arevalo, and I just hope si Lee is already aware sa aton nga schedule nga pag-interview sa iya because kina-mention ko naman diray sa aton nga program for how many times. So for the last time, suliton ko, Lee, ang reminders sa imo, kadto ka diri buwas sa station because ikaw ang aton nga winner last week, dala ka sang imo nga duha ka bilog nga Xerox nga IDs, and mga before 2 p.m. kadto ikaw diri para maka-interview ako sa imo. Okay? After sa atong pag-interview sa kay Lee tomorrow, syempre, that is the time na mag-a-announce kita sa atong new winner sa para sa sini naman nga semana. So, madaming salamat sa inyo tanan para sa sini nga hapon, mga kabombo, mga KLP lovers. Salamat din sa inyo sa gihapon ni ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. I'll see you again tomorrow. Good afternoon and God bless.